Dobra. Siema, witam was. Z chłopakami dzisiaj BF-ka trochę pyknemy. Muzyczka już wam fajnie gra. Jak za głośno, to mi dajcie znać. To wam najwyżej ścisza. No i co, będziemy pykać dalej, no. Dobra. Ja się podłączam tu chłopców, bo są już na czacie. Czekają na nawóz widzowie. I będą ogarniać. Jest napisane pozdrowienia od Zrybu, ale jeszcze No ja nie też. wysłałem. Jo jeszcze, A co ja mam czekajcie, jo jeszcze. No. Ale to muszę wleźć mu na kanał, ja. To właśnie. Pany, co ja mam napisać, co? Pozdrowienia od zrywu. Ale Siema Robercik, siema, siema. Tak, tak. Najpierw trzeba w nim być. Czekaj. A oj tam. Oj tam, oj byłeś. tam. O, jest Tam spaj. jest 14 osób. A w ogóle to nie wiem panowie czy wiecie, ale dostałem od Quickpula zaproszenie na O, niedzielę, nie? obejrzę. Jak to mamy napisać? Wiadomości prywatnej. Pozdrowienia od zrywu. Zryw dużymi literami i małe U na końcu. A nie ekipę zryw. Nie. Co mi ta konsola tak dreryja na tym Battlefieldzie? A U otwarte? Spokój się, chłopie. Tak. Dobra, na no, 3, 4... Czekaj, Czekaj, bo nie ja wiem, mam, jak no. napisane. Ja No. też mam. 4. 4. Poszło. Poszło. Jest. I jeszcze teraz piszemy szybko raid. Okej. A ja po... Zryw lol. Raid do Darela. Zryw lol. Rajto Dariela. A pozdrawiam ekipę Zryb. No. Oj pany, ja dzisiaj długo nie nagram, bo tak mnie oczy Co mu jeszcze napiszemy, chłopcy? Co mu jeszcze napisać? Rople wpuścić. Zapraszamy na Battlefielda na O. niedzielę. Wy... A widziałeś wiewiórek i grucha ma nick? To piszcie w niedzielę BF1. U Petera. Zryw versus... Kurwa, co mi to nie pisze? Zryw. Zapraszam... Czemu kurde nie mogę Wiewiór. pisać? A bo za dużo może napisałem. Wiewiór. Zapraszamy Co? na Jak się nie mylę, to wiesz niedzielę jaki ma grucha na nick 16. na Wiem. YouTubie? Elo, elo. Chłopcy, macie pozdrowienia od Zryw. Petera, Island, Dony. Cześć, cześć. Czy mamy Tak, miejsce? pozdrawiamy Mamy też miejsce, serdecznie. Dony. Wbijaj. Zapraszamy do nas wszystkich. Dobra, ja sobie tu coś chwilę pogram. A co, Peter na czas wszedł? Ale ten drugi Nie, ale Peter. to chyba... Nie, ten Peter Ireland, czy jakoś tam czyta. A, No. ten nasz koleżka, dobra. Boga, jaki samochód dostanę? Ach, już wiem co dostanę. Moskwicza. Ale nie, raz dostałem tutaj taki mega autko. W co ty grasz? Ja pierdzielę! W Gran Jaką Turismo? brykę dostałem, no. Dostałem Peugeota L750R Hybrid Vision Gran Turismo, czyli auto koncepcyjne. Znowu. Nice. Moje drugie Nie dobre wiem auto. co to za auto, nie wiem jak wygląda, ale gratulacje. Powiem ci tak, jedzie około 400. Może ponad. Znaczy było Bugatti, ale było słabsze od tego auta. Ja ewentualnie mogę ci powiedzieć tyle, że w Forzie Horizon trójce ostatnio w Forzatonie, takim tak zwanym wygrałem tego, jak to się nazywa, Forda GT nowego. Ponad 400 na godzinę. Tej co? Ktoś tam gro? Idzie do kogoś dołączyć? To, tak, to O, powiem ci zaktualizowano mi tak, Fortnite. ten samochód- No i wy pieruny siarczyste, jak teraz BF opuściłeś. Ja już teraz nie wyłażę nikogo. Ja już gram teraz Ja włączam tego, bo już zdobyłem swój samochodzik, który chcę, bo ja sobie tak po prostu codziennie odpalam Gran Turismo, żeby sobie pograć O. z rodzeństwem i żeby sobie tam wbić autko.
Jak Przemo nie gra, to nie mam z kim. Ładny, proszę. Cześć chłopaki, słychać mnie w ogóle? No śmieję się z siostry, jak No, sobie słychać biorę cię. auto. Za kilka, które ma kilka Brakole mi tysięcy. siostro, kurde, odpalał, a samochody, kurde, jadą przez tworza w siną O, dalej. ktoś mnie uratował. Dziękuję panu. Autopędzi samo zmienia biegi, kurde, ja wam Nie, mówię. to się nazywa automatyczna skrzynia biegów i łupy. Ale dostałem cepa. Zły. Starowe. Słuchaj. Dołącza do twojego Tak serwera. jest. Nanuś to Dołączaj, jest dołączaj. ja wam Zaraz mówię. powinieneś dołączyć, bo jest akurat jedno miejsce wolne. Słyszołek, bo kurczę, aż Peter jest troszeczkę zły. Który To Peter? nasz. Ale że co? No kurde. Pani Blond mnie ino pozdrawił i w ogóle, ino ten. A, kurde, to wie taki gryfny No, jeszcze Karluch, nie? powiedziałem, że ci nakopie do dupy, jak cię zobaczy. Wiem, za befa. No, I- masz i coś w lepiej, sobie, nie? kurde, Taki kurczę, zwierzęcy nie? magnetyzm, Tak jest. nie? Kurde, panie, no. Taki No. tygrys, kurde. Jakby ona przeczytała co, albo usłyszała co na imprezie, jak my żeśmy gadali, ja pierniczę, jak byłbym kobietą, to bym na Śląsk jechał pociągiem, nie? Czemu? Jakbym wiedział, że z ciebie taki kurde dziki No zwierzę. ja. No ja. No godę. Jak nie ja, jak ja. Godę ci. Oj. Okidoki, dobra, to co? A kaj wyście są w jakiej drużynie, pany? Czekaj, jak zaraz zginę, to ci powiem. A da się utworzyć nową? Tak. No to utwórz, to jak ja zginę, to dojdę do ciebie. Dojdziesz? Dojdziesz we mnie, czy do mnie? Do ciebie. Bo czekaj, położę sobie granata na ziemi. Dobra, nie zdążyłem, zabili mnie. Czekaj, ino, dej pozór. Ja... Dobra, jestem. Co tam mamy? Co, no teraz tego, w Ja BFA, a to potem czypiemy idziemy po na naszemu. Fortnite'a. Kaś ty jak idzie? Aha, ty się tam. Cel Charlie. Te weź mi odblokuj Ty ten, to bo ty. nie umia wejść. Straciliśmy cel Bravo. Kurde, no vlogger czy nie? Co jest grane? Wiewiór. Co? Halo, Ktoś mnie zrzucił z mojej tej. co mi się Z tak gra? mojej pozycji porucznika w BF-ie. O Jezus, O nie, co ja. mi się to robi? Jakieś czekaje jakieś mi się wyświetlają, na co ja to wlazłem? Nie tu, Jestem Co marnym szeregowym. jak ja to kopnę zaraz. Jak coś tam możesz mnie Straciliśmy cel update'ować. Charlie. Nie. Jak Przejęliśmy ktoś Dobra. cel wrzucił, to, Idę ładnie na kibelek, zaraz wracam. No, to uważaj, nie idź raz ładnie. Jak mnie wkurza ten PlayStation. O, kto puścił tę piosenkę? Przejęliśmy cel Bravo. Proszę mi wyłączyć Kurde. piosenkę. O ile osób tu pisze? Nie, to Faj fajnie. pisze, u mnie nikt nie pisze. No, dostałem headshota. Czyje to? Połowa bitwy za nami. Wróg ma przewagę. Proszę mi wyłączyć tą muzykę. To jest no copyright song, zostaw to. Aha, no dobra, chyba że tak. Jesteś rozgrzeszony. O kurde, ile mi tu wiadomości Ja pierdzielę, wybiło. jak ja Połowy. picznę zaraz. Kluczek, siema, Muzyka quickpull, bez prawa kluczek, kodu. filmowy. Jezus, byście tu... O kurde, o. A to już jest Kampania też... Kontrolujemy wszystkie cele. Dobra, jestem w bądź. Obejrzyj. Dobra, jakieś o. Witam, Twitch, Ciekawego. siemanko. Cel Bravo utracony. Halo, Jak dostanę do Halo. Halo, Franku, halo, Wojtku. witam serdecznie. Słyszycie mnie Tak, panowie? pełną parą i pod pachami. Słychać strzały. Ja tu rozumiesz, 20 sekund umilą słychać strzał. widzom, muzycznie rozumiesz streama. O kurna, nie wyłączyłem pobierania jak gram. Wstrzymaj. Bo mnie tu widzę ping miałem wysoki dość. Aha, mogę grać, ja? Dołącz. Dobra. Kaj są hahary. Kaś ty, bo...
Arel, ty ze mną grałeś czy nie? Ja, że tutaj coś ogarniałem akurat, wiesz? Pany, co wy żeście znaleźli za serwer, gdzie wszyscy na powyżej skupili? Dobry serwer. No ja nie mam, I to nie my, to się samo znalazło. Nie no, ja wlazłem na taki serwer, ale ja mam europejski ustawiony, to nie wiem, czy mi taki YouTube zostało. to na pewno nie są europejskie. No ale mam tak wstawione, nie? O ty, co? Kto mnie bije? Wlazałem. Fragi mam. Cel prawo przejęty. Pany, jak tam tym? Jak tam streamek? Wszystko dobrze? Kto cię zabił? Stawaj! Patrzałem i było okej. Uważaj, tutaj po prawej jest. Ale mnie dobił. Tej, dźwignij mnie! Siedzi u ciebie na strumyku? Big Paul, ja jest. O, live, witam. Przemo, witam. Quick Paul, masz pozdrowienia. Podaję Od masakry masz pozdrowienia, przyjacielu. Przyjaciel przyjaciela pozdrawia. No, ja też pozdrawiam serdecznie Quickpola. Teraz Czekaj, kolejny. mikrofon muszę cofnąć, bo rycza do tego oby, do krowy. Dobra, panie, O odpalę tego ty! strumyka. Mamo! Jakieś granatiry Oj, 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 zabił mnie. Teraz się podniosę. Chyba albo nie. Nie pogniewacie się, jak zostawię sobie pole ekipa zryw / Battlefield 1. Nie. Pogniewamy się strasznie. Cel brawo. O, dobra, sorry, to ja kusuję. Czekaj, dźwigą podnosza. Jo, chcę, jo. O ty świnio. A nie widziałem gdzie to Ale jest. ty się podniesiesz. Witam wszystkich na strumyku O, z ekipą z ktoś mnie wali, pany. Tak. Ekipa pozdrawia również wszystkich. Zawalonym przedtem. To uszy bolą. Za głośno muzyka. Nie, Oj, bardzo tam dobrze. lepiej. Przynajmniej ja ją słyszę. Ja ją ledwo słyszę. Ale słyszę coś tam w tle. Tracimy cel Charlie. Dla mnie jest okej. Ale to, że to jest no copyright songs, tam to tam wiesz. O, ty śmierdzisz rybą w wiewiórze jeden. O nie, Idź zbierać nie przewidziałem, że tam jakiś... Nie, muza za głośno piszą tutaj. Przecież żebym się zagopił. Oj, Gadajcie jak jest dobry. Ale tu nie ma... Wiewiór, Przejęliśmy rozsadziłeś cel. klopa? no, No. Ty piszesz takie chłopie, dziwne tam komentarze. naboje były toczone przed chwilą, nie? Sobie nie wyobrażasz, kurde, chłopie. To był podbój. To były, kurde, operacje, taki tam chaos był. Nie, to była dominacja. Kto wygra? Też. Moż, ciszej. Kurde, gram jak Wyvern. Tylko Straciliśmy gili. cel alfa. Kurde, jak chcesz w nos? To za Ej, komentarz pod zaklinowałem się streamem. pod spłuczką, help. A nie, Ja to są nie pierwszy rury. raz. Pod spłuczką, to gdzie ty chodzisz? Plecy, uważaj nie, do mnie. Poszedł. O kurde, a ja... Czekaj, I wyciągam mnie się też, stąd. dwóch tam przyszło. W którym miejscu, chłopcy? Kurde, A żyjesz nie tak. jeszcze? To on mnie nie widział. A tam był jeszcze... I ty. Chłopcy, w którym miejscu? A jest to jeden. Straciliśmy Ja. cel brawo. No i ten jeden nas pojechał. Nie widziałem tego drugiego w ogóle. No właśnie, a ja... Kurde, widziałem tego pierwszego, ale tego drugiego to miałem za plecami, nie widziałem. A wy więcej drużyny jesteście. Najlepszej. O, a tak właściwie co my gramy? Co za tryb? Podbój. A, to dlaczego tylko na 2, 4, 5? Dominacja. Cel alfa Jaka przejęty. dominacja, chłopie, to jest Tak, i To jest 3 punkty. podbój. takie... Czy... Chyba najniżej Ale najwyżej, kurwa, to kurde. dlaczego one się tak wolno zdobywają? Jak? Jestem z Nankiem i z Arelem. To! Ja jestem, Czemu widzę, ty, że masakra czemu ty na jest. nekampi? Nie kampia i no tutaj ustawią to. Bo mnie krzyczą, że za głośno. Co? A poszło nie tak, Dlaczego? bo oni są na dominacji, my jesteśmy na podboju. Nie wiem, ja dołączyłem po I prostu. mapa tu. Amią. Było graj z byłym Plutonem, no to dołączyłem. Kurde, C zdobywałem. Jakim byłym plutonem chcesz nos dostać za to, cwaniaczku? Cel Charlie utracony. No to se sprawdź mój nick.
Jeju, przestańcie, zaś chłopcy, zaś się zaczyna. Ja zaś... Godą was, ja kiedyś tam zajdę i dostaniecie. Jestem aktualnie bezplutonowy. Dostaniecie Ja. kopara. No Dostaniecie właśnie, bo w ja dziób. tutaj... Od dziuba to się odwal. W ten głupi dziób, a to ja nie nawiązuję do ciebie. Hej, wyście wszyscy są. Czemu ja zaś tam jestem? To ten... w głupi bezpysk. Tracimy kontrolę nad celem Bravo. Nie, dlaczego skrótono, niejasny cias. rozumiem. Ajajaj. Ha, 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 węgiel mi Cel Bravo załatwią. utracony. Owe obuzy. O kurde. To już nawet kurde Philips Pluton nie odszedł kuźwa. Ja? Cóż tak. Czek. Cóż tak wy wszyscy odchodzicie z tego? Chodź na net też odejdziemy. Nie. Odchodzimy. Takie Cel motto brawo życiowe przejęty. sobie zrobimy, że odchodzimy. Ja. Dobra. I tam siema na będę net, co leciał. robisz? Odchodzę. A, to ci nie przeszkadza. No. Trzeba A, się to- rozwijać. To spoko. Straciliśmy cel Alfa. Czekaj. Ła, czemu mnie dusisz? Dobra, Czemu zawijam ty- panowie jutro do szkółki, ładnie trzeba. Iść. Siemano, siemano. 20 masz? No. Jest się jeść, ale jeszcze się umyć, jeszcze YouTube'a No. oglądać, szyncie na streamie, pobudować. Pozdrawiam, zbieram na złoty przycisk z kilkoma filmami. A suba, to ty żeś zostawił? Jak nie, to będzie... Filmowy gracz, może ktoś ci ukradł ten i listonosz gro twojego tego. To ty kuźwa, z kim ty grosz opie? O ty, Franco. Masz skopa... O nie! Jest, zabiłem go strzykawką. Dobra. O, tego uratowałem, ciebie uratuję Nie. szybko też? Jest, uratowałem, dobra. Mnie zaś że nie. A ty czemu tam leżysz? No i czemu się Tu jest, odrodziłeś? kaś ty. Ja ci już ratowałem. A nie, ja do Donego A. mówiłem, bo się sam się podniósł. A ja tam kurde, jakbym tych dwóch gamoni wcześniej uratował, tylko że tam gościu mi stał za armatą. Nie byłem w stanie, musiałem kurde A, paść na dobra. ziemię. Dobra, clickful. Uważaj Dony, tam sobie dostaniesz. Duny, dej pozór. Ja tam ciepnąłem granata. To Tracimy zaraz to kontrolę zrobię. nad celem On Charlie. tu po niemiecku. To już jak mam być w jakimś plutonie, to już wolę być w zrywie. Niż w jakimś innym. Straciliśmy cel. Dźwignij mnie, Kery. Dostał Uważaj, tam worek. jeden cipa, znaczy, pójdź sam nazad, wróć się tam u góry jeden. Uważaj, daj pozór. Po prawej uważaj. No i... Ach, Mr. tam. Black opuszcza mój serwer. Nie wiedziałem, Mój się gdzie. chyba nas obraził. Mój się chyba na nas obraził. Przejęliśmy cel Bravo. dobra, to idziemy na TC. Jak tu jest tak fajnie. O, Cel Alfa utracony. dobra, jest C, ale A nam przejęli, cholera. Grzyby jedne. A Jezu, ale się dałem. Daliśmy się. Daliśmy się. Ten tam znaleźć wierszyki. Eny duerike faky. Sadź mi dwa kozaki. A, Chodź tu. żeby było sprawiedliwie, babcia w domu da Kontroluje pośliwie. wszystkie cele. Nie, to nie zrobisz. Co ja zrobił? No co mnie Ej, zabijasz? ja zaś to spierdzielił. Czekajcie, jeszcze jedna rzecz. Ty, no ale tu w BF-ie. Opcje dźwięk. Kto to sam wygrał? Kurde Co? no. Ja, Masakra też live robi. A ile ją tam ją? Nie, nie Kurczę. będzie banan.
Za co? Czemu nie mam Czego nie tego? masz? No ja to taki dobry był z Za wyróżnienia aktywność? jakiegoś. Ja miałem 20 na średnio. 10. Taki dobry byłem. Widocznie... Ty Nanek, No. powiedz mi, jak zrobić, żeby mi się ten Kurde. cel zaktualizował? Ilość kasy, A! bo mi się nie zaktualizował. Noc mi targało. Się przez to Przepraszam bardzo. Jak ty, no to musisz mieć to połączone razem, wiesz? O, i Przemo robi. Ale razem z czym? Z Ja. tymi napiwkami? Jakoś. I ja to miał... Akurat mi to ja to miałem tego, ja chyciło. myślałem, że to ja Mi mam- to od razu chyciło. O, Mi właśnie. Nie, no. Wiesz, ja to mam wszystko To- przez tą jedną stronę, nie? Przez Tip and Donation, Wleź... normalnie. Ty byś... Ja bym kiedyś Tak, musiał dla przyjechać moich i te moje stałych triki widzów ci pokazać po będzie wejściu, mały- wiesz? Poczekajcie chwilę, bo ja chcę tu konkurs ogłosić dla moich stałych widzów, którzy się udzielają na kodzik do gierki. Bardzo fajnej gierki, w którą można pograć nie tylko w jedną osobę czy w dwie osoby, ale ze znajomymi. Chętnych Zobacz. zapraszam na kolejnego strumyka, który odbędzie się w niedzielę. Zryw Feusus Banbo i Feusus 61-69, jak się nie mylę. Walka plutonów. Taka wojna bardziej plutonów. Moi stali widzowie oczywiście będą mieli większe szanse na trafienie niż ci, którzy przyjdą tylko po to, żeby coś wygrać. Więc teraz możecie wznowić swoją rozmowę. Dziękuję bardzo. Pozdrawiam. Tak, również tam wszystkich pozdrawiamy. A oczywiście ludzie z ekipy Zryw to będą już mieli praktycznie jeszcze większe szanse na wygranie. Chociaż postaram się w miarę sprawiedliwie to zrobić, nie? Mam dwa kodziki, to jeden będzie dla ekipy Zryw, a drugi będzie po prostu dla nowych widzów. Przejęliśmy cel Alfa. Ten tam pisze. Ten tam wierszyki pisze. Jaki jałob? No ja do niego biegnę, nie X klika, no. Chciał to tylko pozwać. Dobra. Fuck, że w górę popatrzył się niechcący. O ja, pitole. Fuck. Nie wiem, coś robię źle, bo mi się to nie chce, kurczę, podpiąć. Muszę potem pomyśleć z tym, żeby mi to działało. A ty, Nanek, żeś tą playlistę sam układał, czy po prostu leci jedna za Jako playlista? No, A to piosenek. zobacz opis. Straciliśmy Playlista. Playlista. Tam czy no wiesz, ja mam to aktualnie swojego odpalam, żeby to mieszali. O ty Franco. Ej, ja nic innego nie robię, a ino baty zbierą tutaj. Wszyscy wymieszylają. Podoszczałem, wszyscy podoszczałem. Trzeba TC zdobyć w takim razie. Tracimy cel Brawo. Koza. Tam on coś o kozie gada po włosku. Straciliśmy cel Brawo. Przejęliśmy cel Charlie. Jak mnie chyba snajper rozwalił. Boińca. Gdzie tam? Ja uważaj, daj pozór. Tam ktoś jest u góry. Ranili cię, zajmę się tym. Także uważaj. Apteczka, użyj jej! Kurwa mać, i u O, góry, i snajper. na dole. Ja już z tyłu przyszedłem, no super. Aj, Tracimy kurde, cel Charlie. zakupiłem się. Straciliśmy cel Charlie. Aj, kurde, łatwo. Chłopcy, pójdźcie strzelemy takiemu gangsterowi suba. Cel Brawo utracony. Teraz grom, nie mogę, zaraz szczyla. No, kurde, tylko podnieść typa. Kurźwa ma.
Kurde, wiedziałem, że biegnie jakiś gamoń. Tylko nie zdążyłem przycelować w niego. Kurwa, teraz mnie zdenerwowali. Dobra, to komu ja tam miałem suba strzelić, bo... A, już się Tracimy dzieje, to nie kontrolę mogę. nad celem Alfa. Chwilę. Kurde. Tu jest jakiś... Cel Alfa utracony. Ten... Mario jest z nami na imprezie? Ale w ogóle... Kojarzycie go? Ja nie wiem, czy z nim grałem. Kurwa, jego mać. Ale jaki Mario? Cel Brawo. Sam nick Mario ma? Mario PS Live. Z No to nie rytma. kojarzysz typa? Jaki Mario? No... Mario PS Live. Mario PS. Nie kojarzycie? No nie. Mało razy się z nim grało? Przeciwnik A ja wszystkie pamiętam, z kim ja grał? No najwyraźniej... Ale Najwyraźniej kurde, z John znam. Ceną- Kuźwa, zaś ty gnoju! No to nie, z Johnem Cena kurwa gra- często, ale... Z John Cena tego najbardziej kojarzy, bo on zawsze z nim grał, nie? Ty tu nie wyjdziesz, hopie, bo tam jest zablokowane. Dobra, zaraz wracam. Na chwilę. Nie idź, nikaj. Arabeda. Strzały znikąd. Ja i ty, błąkające się granaty, chłopie. cel Alfa przejęty. Arel, kajdymy. Daj pozór. Chodź, Julu. Kaj tu patrzeć, kto tu szczylo. Jest, pięknie poszli. Obydwu poszli. Do domu. Tracimy cel Alfa. Do budki. Syflera. No właśnie, tam na ta drabina. Co ty tu robisz? Straciliśmy cel. To Mario był. Mafę. Czemu te Aza jest stracone? O kurde! A ten co tu robił? Bo mi cofnął, że to nie jest nasz. Jo, się kręcę, pierona Kandego, jakie tu jest opóźnienie na tym YouTubie, to jest jakaś masakra. Połowa bitwy za nami. Najlepiej na Twitchu, nie to, że tam są kurde opóźnienia chyba 6 sekund, Ha! to jeszcze jakoś jest Ale lepsza, cię bo dorwałem, ty gnoju, ty. Ale co o nas? Ty na tym? gnoju. Na Twitchu jest lepsza jakość według mnie niż... Ale na YouTubie, ty tylko to 6 sekund oglądasz z opóźnienia. podglądu? To ustaw No. się w lepszy obraz. Tam w tym, na tym, kurde, kółeczku. Powiem ci tak, to moim zdaniem na YouTubie masz większe pole manewru, a wiesz dlaczego? Bo nie potrzebujesz czegoś takiego jak partnerstwo. Jakoś można... O tym! Majulka 1. Co my to tak Ja nie wiem, robimy co jest te? grane. Zmienili. Powiem ci, że na Twitchu nie ustawisz sobie Full HD 60 Quick klatek, Pull, gwiazda. jeśli nie masz partnerstwa, albo Ruchu. 720p 60 klatek. No niby nie, ale... Pikpul. Cześć, ty ja gwiazdo tak z Ruwu. streamuję w 30 klatkach, wiesz? Ja streamuję zawsze w 60, więc... Ja nie, bo nie bardzo mi chyba sprzęt na to pozwala, bo dzisiaj streamowałem w 60, niby chodziło, ale troszkę mi się klatek gdzieś tam gubiło, patrzyłem w A statystykach. co ci się działo? Ale no, niby... Znaczy niby chodziło ok, ale dobijało Alo, mi alo. nieraz do prawie 100% procesora. No i wiesz? co? To zwiększ sobie ten... przełożenie na internet, a nie na procesor. Ja też mam cały czas praktycznie 100% na procesorze i co? No? Co? To ja zazwyczaj na 30% pracuję na procesorze. Ale jaki ty masz komputer za Nie 3,5 tysiąca, znaczy za 33 tysiące, a ja mam za 2,5 tysiąca. Powiem ci tak, ja mam laptopa za 1000 No. zł. A widać do niego już włożył. Robisz. Tylko, że takiego, że po znajomości. Aha. No tam jest i No, 7. no, a ja mam uczciwie no, kupione, no, rozumiesz, żadnego tam przemytu, Sercu. uczciwie kupiony laptop za 2,5 tysiąca i widzisz, no nie mam takiej możliwości. Nie, bo wiesz co, ja miałem do tej pory, ostatnio jak ustawiałem, to miałem podpięte, ale pod kartę graficzną, pod NVEC, jak to się Przejęliśmy. No wiemy, znamy ten kodek. No, Node ale
Ale nie wiem, no kurde, dzisiaj właśnie spróbowałem na X264 i wydaje mi się, że trochę lepiej to... Tak, działa. bo na przykład jak masz... Jaką masz kartę graficzną? GeForce'a GTX 760 2-gigowego A procek? i 54670, on ma tam do 3.8 turbo. Wiem. To wiem. I pewnie masz ustawione na 3,2 GHz procesor, nie? Nie. On mi się normalnie kręci do 3.8 automatycznie. A to masz ustawione od razu w trybie boost. Tak, w bucie, no. Quickball, jakiś ty jest śmieszny, ej. Jak ty se umiesz żartować. A to co, poszedł do ciebie? Ja na i stronę zaś mnie prawą? nerwuje. To Francja. No. I mnie nerwuje. Niech włączy wszystkie 3, nie? Czy tam 4, Masakra, czy... jak tam filmy. Co? Jak tam Masakrycznie. filmy. Ale No. czekaj, bo No. on tutaj przeszkodzą mi, ja cię nie rozumiem. Jeszcze raz poproszę. Jak tam filmy. Ściągnąłeś Jak to... A, właśnie dobrze, żeś mi przypomniał, bo żebym zapomniał o tym. Dobre. O, 9. miejsce. To już A, nie zapominasz na potwierdziłem. starość. No, skleroza. Kurde bele. A Dony, czemuś to był po drugiej stronie? Przerzuciło mnie. A wygrałeś się na Montegrappa? Monte Kappa. Zaś mnie nie ma. Miałem takie fajne statystyki. Trzeci byłem. Quickball, nie jesteś świnia. Na świnia to Niesprawiedliwość. trzeba mieć honor. Dobra, hopy. Tak jak Magical do matki powiedział. Ty to nawet nie masz honoru Menelicy. I czemu to nie idzie? Mandragon w wersji stabilnej. Ja to sobie wezmę Mandragona jakiegoś sobie odblokuję tam coś. Czemu nie? Mandragona, stabilny. Mandragon stabilny, Aha, no. i- Żeby tam odblokować jakąś giwerę właśnie. Żeby odblokować karabin generała Liu. To, bo mam Ja, 50 Ja, bum bum. A na RSC 1917 mam zabij 50 wrogów karabinem M1917. To może Ja, tak nie mów. Dragon stabilny, no. Ej, dołączymy już, czy jak to będzie długo trwało? SL wersja wymiatająca. Co to jest za broń? Aha, fajno. Ja już gram, no. Ej, Nanek, zrób tam miejsce w A kto ekipie, chce wleźć? w drużynie. Kto chce wleźć? No ja. A kim No. ty jesteś? Kto to jest no ja? Nie znam takiego. Masakra. 27. Chcę dołączyć do twojego drużyny. A jak się tutaj naciska? Się tutaj naciskało. Wchodzisz w drużyny i po prostu wyrzucasz kogoś. Tracimy cel alfa. Klikasz na kogoś Dzień i dobry. go autujesz. Wyrzuć gracza. No wchodź. Tak. Wyciep gracza. Sam go wyciep. Ja w dół jestem. Akcja. Nie! Wyciepałeś. Te, to już się są Kuźwa! Dony! Widzi, że jest Nanek. Pół godziny celuje wychopa. Ale mogą ci tak to. Trzeba było mi dać, pozwolić go zastrzelić. Dobra, na razie ci dam to. Nie no, wygłupię się. Spokojnie. Powiem tak, wreszcie jakiś normalny ping, bo tam miałem Tracimy 150. cel brawo. Czemu ten idzie zdobyć? Ktoś tu jest na tym celu. Ja Ja. nie wiem, Kaj. Kaj on je. Gdzieś tu jest jakiś grzyb. Już go widzę. Leży. Dwóch tu jest. Dwóch jest. Dony mnie zabił. Ariel podniesiesz? Trzech! Jeden poszedł, drugi poszedł, trzeci siekaj z kitrą. Ja, trzeci jest. Kurde, czwarty jeszcze na plecy. No ja no. I piąty jeszcze wyszedł z tego. Z okna. Tak. Oj, Z Tak drzwi. się tu masz, dobra. No to zobacz, se wejdź co na Nie mnie no, przecież to żartuję. Widzę. Ale możesz zobaczyć, udowodnię ci, gdyby nie było. Kurde, po co żeś ty się...
Co za typ? A! Ale tu się narobiło masakra normalnie. Dosłownie w przemyśle. Adoż, masakra. A Mr. Black z nami jest na imprezie? Tracimy Jestem. kontrolę nad A, dobra, jest. Ja no, spal się o pochodni oczywiście. Bo tak Czemu cię nie? zabiłem, zero reakcji kompletnie. Nie, zostaw mnie. O, kur... Siema, siema, witam cię. Maten.pl. Durum. Matchingo No, Gemka dziękuję Live. bardzo. Witam Black cię nie serdecznie, witam cię na moim strumyku. A proszę bardzo. Ja się, żebym go nie spodziewał w ogóle. Mario siedzi na górze. Gdzie? To ja go zdejmę. Ty. Czekaj, zaraz ci powiem. Gdzie to było? No wiem, no bo. Ci tam... Ej, ci tam wierszyki wymyślają, niech ich pieron zaszczeli. O ty chujara. Tracimy cel Tam Alfa. siedział! Co za typ? Aż go, zaraz go zdejma, nie wezmę sobie tego. Kurde, zajrzę kto tak spierdzielił! Zajebiste dystansowe. A, no widzisz. Henry. Ej, czemu mi to tak się pieprzy? Co ja mogę powiedzieć? Jest, poszedł. Jeszcze idzie jeden drzwiami. Dobra, nie. Dobra, zdjęty. To apteczka dla ciebie. Tiger. Tracimy kontrolę nad celem Alfa. Co za typy? Ty, jeden w klęczkach normalnie jeździ, nie? Skubany. Zrobił se rolki z kolan. No dosłownie, ty. Ale mnie zdjął. Kurde. O ty Franco. O ty Franco, ale nas tu chłopie atakują, czaskają i nie wiem co. Tiger ze zrywu. Nie wiem kogo, ale żebym tu kogoś powstrzymał. Tiger ze zrywu? Co to jest Tiger? Kurde, Mr. Black. Szatanie pierunie. No mnie Ale też was szatan lubił. zabił. Ale wybił tylko 2D ze zrywu. Moż. Nie godo się moż i no godo się na. Namek. No czekaj. W końcu stąd się wziął jego nick. No może wyszło jeszcze pograć. O kurde, ten co tu... Ty, gościu nam wszedł od A, boku. czekaj, ja tu frem mam. Może wyszło z nami pograć. Ho, ho, ho. Te chłopcy, bo tam jest koleś. Kaj. od nas. Na wieży tam strzela. Cześć. Przejęliśmy No cel wyjdźcie. Cześć, tu nie godej. Nie jesteście Mario. na tej wieży. Dołącza do naszej drużyny, brawo. Opuszcza drużynę. Opuszcza twoją To nie brawo. Mr. Black tak... O, Dony. No to Ale się dowcipniś. Nie załatwiamy. No i co, ja sam gram teraz? Tarariram, tam, tam. Nanek 2386, taki mam przyjacielu Kontrolujemy a wszystkie nick cele. na konsoli. Nie. Czemu ja tu spadłem? Kurde, miałem dwóch. Teraz mnie No i Mario... Dobrze, że mi padał, że granat. Się, bo... Przez... Kurde, miałem dwóch akurat plecami do siebie. Mogłem ich rozrąbać. Tiger, Ale wstawaj, znając możesz. ciebie i twoje napij się. możliwości to ci nie pykło, nie? Masz tu apteczkę. No nie, bo kurde, zamiast skoczyć na murek, to spadłem na dół. O, Nanek jest medykiem, o kurde. Nie wiem jak długo. Tracimy cel Charlie. A, granat. Jest, wpadł mi.
Padnij, powstań, Powerade. To jest dość stary akurat ich utwór, ale dość ciekawy. Fajny, I nie fajny. bliży się w domu. Za nami mamy przewagę. Nie bliży się w domu? Pierwsze Nie, słyszę. nie powinno się. Na dole się nie gwizdże. Chyba tam u was, u nas na Śląsku się Ja, gwizdże. ale na dole się nie gwizdło. Mieliśmy w szkole zasady savoir vivre, nie? Ja, Savoir vivre i podobnież nie wolno. Ja. Babie musisz krzesło cofnąć. A wiesz czemu babie musisz drzwi otworzyć? W samochodzie? Żeby ci pierona lakieru nie porysowała. Plecy, plecy, plecy. Dobra. Kurde, z dwóch stron, no super. Kurde, co to jest? Ktoś mi wysłał zaproszenie na imprezę. Ale jaki nick? Ramiar 06, czy ja go mam znajomy? Słuchaj, lepiej ci powiem. Nie kojarzę. A wiesz czemu zawsze puszczali kobiety? Przodem. Na przykład Nie mam takiego znajomego. królowie albo ktoś. Jako strzelanie. Bo jakby było... O ty kuźwa. Bo jakby była na przykład bomba albo jakiś zabójca, nie? No to by się najpierw rzucił na ta... To najpierw No ją. ta baba, nie? A nie na ciebie. Że jak król na przykład przechodził albo coś, nie? No, No. to zawsze... Tu uważajcie, bo tu przed chwilą z pleców wyszedł tutaj. Tracimy O, następny idzie. Następni, oni idą z pleców, uważajcie. Jest jeden, miarę. drugi. Dwóch poszło do budy. Arele, kurna, podnieś. No uciekł. Już czekaj, spróbuję obejść. Tam jest jeszcze jeden. Ja jeszcze dwóch jest, nie podniosę cię teraz. Nie Zwycięstwo. zdążyłem, zabiłem Ale jest jednego, zwycięstwo, ale jest panowie zwycięstwo. Bałeś się, Bojdudek. Jest zwycięstwo. No i co, zobaczcie te wyniki. Ja się boję tych wyników. Mogę tak powiedzieć? Co ty? Nie ma się czego bać, ósmy jest na 12. Także w 10 jest. No ładne wyniki. No o tym O, i ja się zachytał, patrz. no ty. To, że ty masz statystyki kurde gorsze od nas, to jest mniej ważne, ale nie może. A już się nie wykupił. Ktoś od czasu do czasu też musi podać. Tak jest. Każdy ma, wiesz, swoje miejsce. Ale godą poważnie, że tak było. Czekaj. Muszę muzyka na tym przyciszyć. Poważnie tak było z tymi babami kiedyś. Jak na przykład czym królowie ich puszczali. O, ale jakże się oszczędzą, 3 na 3. 3 zabitych, na 3 ten. Kurde. Ty, Nanek, ty masz wyróżnienie. Za co? No. Za leczenia. Ja byłem drugi, miałem takie staty i myślałem, że będę miał A ja wyróżnienie, nawet nie jest zauważyłem. Mr. Black? Mr. Black, Tiger... Żartuję. ten, Rób zdjęcie, To nie, to rób Szybko ty, na bo ja to przeskoczył, wiesz? A ja nie mam akurat telefonu. No to pod oczami ręką. zrób. Zrób Zrób screena na screena. tym. Dupa. Powiedz, że ja to był. To czekaj. To po... No gromy na konsoli, tak jest, gromy na konsoli. Ma ten.pl. Print screen, Niestety, czekaj, my teraz gramy muszę na sobie konsoli, znaleźć przyjacielu. coś takiego. Dlaczego niestety jest? Nie, no bo tutaj widzisz wydaje. kolega na Twitchu i już nawet poszedł. Już nawet nie oglądał. Co on? Ty... Czemu on mi nie zrobił screena? Nie wiem. Co on mi zrobił screena? A nie kurde? mogłeś po prostu kliknąć share i Przejęliśmy cel tyle? Bravo. Oh fuck. Aha, ty, faktycznie. Ja jakoś zapomniałem, że ja gram przecież normalnie na konsoli, tylko siedzę nie w tym miejscu co zawsze i teraz już jest. Ajajaj. To się zrobi z tego potem najwyżej. Po Masz transmisji. tu apteczkę. Oj, głupia. Ale to mogę zapisać jeszcze. Co za menda szpetno, dźwignijcie mnie opy. Czekaj, ja sobie zapiszę filmik. A oglądasz, bo już myślałem, bo nie widziałem jak cię widzisz na Klip ma ten- wideo. PL, nie widziałem jak cię na Ale tym, szybko, podnoś. na liście, wiesz, bo widzę Czekaj, bo mi mniej się ten więcej klip kurde robi. na przykład na YouTubie mam 4 widzów, na starym Xboxie No i nikogo, co, zginąłeś? jedynie ty Kuźwa, na Twitchu groj, jesteś. olej. A nie wiem czy zginąłem, bo nie ten.
Dobra, zapisałem się ten skin. Dobra, teraz będę grał. Okej. Teraz to ja już nie żyję, wiesz? Spoko, Znaczy, żyję. żyjemy na nowo. No to super. Nie, przełącz tę piosenkę, ona jest słaba. A ja mam to livestream leci. Godem ci obejrz se w opisie. O ty! Widziałem. Weź Jo, to ja myślę, że to trup leży. O ty świnio. Brawo. Nie ma Dobra. go już. Kurde, coś ty zrobił, czemu Nie się zdążyłeś. odrodził? Uważaj, na wierchu je! Na wierchu! Tracimy A, możesz mnie teraz dźwignąć. A gdzie on No był? na wierchu je. Uważaj, tam leży i zawinkla. Zawinkla, daj pozór! Tam zawinkla. Podnieś, Na, namek, może. 0 metrów. Dobra, dawaj. Łogień, daj pozór. Jest tam jaki fireman. Kało nie. Plecy, pany, plecy. Kurde bele. Do mnie Dobra. zabił. Kajedony. Zara gościa. Za murem. Za murem Poleciał na tam. panny sznurem. Ale lewo czy prawo? Ja to prawda? Jakim za murem? Za murem. O, dostał. Ty jak się skampił w rogu tam leżał. Czemu się tak odrodził szybko? Bo Tutaj leci, jaki głupi. Co za ciul kupi. I Dony mnie zabił na zot teraz. Ej, widzieliście teraz to Ale na kto tam czacie? Ktoś koło niego przeleciał. Ktoś koło niego przeleciał, nie wiem co to było. Czy na mnie, Co? czy- Jogo za czas, Wanda Banda, czy kto to tam był. A teraz jak następnego tu za czas. Masz apteczkę! ja tam Ja byda. też tam byda miód i... Co? Mleko i miód pił ja? Będzie Czy miód i niedziela? mleko pił? Będziesz niedziela? Kto ja? Toć? No. I zapraszam cały, rozumiesz, mój stream. Niedziela, godzina 16 czasu polskiego. Będziemy grać na drugą ekipa Banboya. Tak, Jak on będziemy się grać, fachowo i- nazywałem? i- Banboy i- Squash? Skład. To Fanboy skład. No nie chcę, bo ostatnio Quickpol się ze mnie napierdzielał, że kto tam coś przejęzyczył. Przejęliśmy cel No bo Banboy Squatch. To nie powinieneś powiedzieć, właśnie nie Ja? obraziłeś. No to przepraszam. To Będą cię To cisnęli. grupa Bamboya? Paczka? Banboy Ładnie. skład. Banboy No Squatch. dajcie sobie normalnie, mamy ekipa. On to jakoś po amerykańsku muszą być. Pieruny, hahary. O! Ciul, plecy. Kaszup. Kurna, zginąłem od ognia. 2010. Masakra, siema. 8, 7, 6, 5. Gdzie kurde, ja cię Znaczy, przepraszam, kręcę, jeszcze Masas. gościu na mnie Jaki prosto. Masas? Przepraszam, ktoś się podszywał. Gostek Masas. prosto na mnie wlazł jeszcze. Myślałem, że już jakiś podrabianiec. Na ile masz ustawione pole widzenia? Powiedz może standardowe, bo masz Tak? standardowe. Domyślne, standardowe. No. Powinien cię słyszeć. A czemu ma ten... Ty pytasz? Bo niektórzy grają na takim, że po prostu stawiają sobie wyższą czułość, ale mają maksymalne pole widzenia, czyli więcej niż standardowe 110 Aha. stopni. I co to daje mi, powiedz? No, że widzisz Więcej więcej po widzisz, bokach. nie? No. Tylko, że musisz mieć wtedy większą czułość. Ale poszedł granate. To był piękny granate. W czwórce i tak się grało na 100% czułości. Tutaj nie umiem. My żeśmy grali, w co my żeśmy grali na maksymalnej czułości, Nanek? Była ta gierka za darmo w PS Chyba ja. Ta z tymi zombiakami. A nie wiesz jak ustawić. No na konsoli No się właśnie. troszeczkę inaczej ustawią. Wiesz, to też zależy czy możesz takiego wyrąbanego pada jak ja. Bo już mi się tak wydaje, że... Takiego standardowego, nie? O ty! Dony! Mówiłem. Jeszcze. Ja to na święta muszę sobie pada zażyczyć, bo ten już mi się zużył trochę. Tak, powiedz mi, kiedy ty w końcu będziesz jak prawdziwy mężczyzna puszczał streamy z OBS? A, Cel Charlie utracony. Jak będę miał laptopa. ten za 1000 zł? Bo jest tak, że teraz tutaj... Kurde. Znaczy można dokupić, ale jest ściągana po prostu Aha. ze stanu.
to będzie szło. Więc nie wiem, O, może do końca amerykańska. miesiąca. No, obejrzyj. Taki ladny, nie? Amerykański. Obejrzyj. Będę robił, jak będę miał... Dobra, ja cię trzyma za słowo. Kaj ten Ginter, co apteczka chce. Apteczka, weź się Idź tam. połataj. Poczekaj, Hubert! poczekaj. Hubert! To teraz ty mówisz, że ja nie jestem prawdziwym mężczyzną, właśnie mnie obrażasz. Co ty nie możesz? Ty ogóracie. Później powiedział, że ja nie jestem prawdziwym mężczyzną. O, Nie, ja powiedział jak prawdziwy mężczyzna, ja nic nie sugerował, że czy ty jesteś mężczyzną, czy nie. Jest, dostał. ale że Na robię górze tam streamy z był wali konsoli, jakimś to nie jestem garłaczem. prawdziwym mężczyzną. Nie, ja się, no co ty? Boże, i zaś się powadzymy, bo czepia się ktoś słówek. No. Trzymaj apteczkę. Czepiasz się detali. Mężczyzna czy kobieta, jeden pieron. O, Tony jest! Siema. Siema. Tracimy kontrolę. Może sama apteczka. Trzymaj apteczka. Kuźma mać. Tak się to robi, nauczcie się do cholery jasnej grać, a nie inokaj za winkla się kurde chować, pieruny jedne. To apteczka dla ciebie. Normalnie wbij szopie na pełnej. Hopy uratowane. Uwielbiam Patrz! tą gwarę. Na pełnej właża, widzisz, bach już nie żyje. Daj same na kwin. O, dostał No. ryja. Dostał ryja i się skończył. Jakbym miał broń automatyczną, to Ja nie mam automatycznej, ja szybko naciskam. snajper... Jeb mnie. Dony. Zaś, Dony. Masz. A nie widziałem. Zdrów jak ryba. Apteczka dla ciebie. Dony. Jest, poszedł. Aj, kurde. Ale teraz może mnie ktoś dla ognia uratować. Na tej Nie pozycji- podniecać. O, dobra, nie żyje. Wleźli od życi. Hopy, uciekać, wleźli od życi. Od życi, czyli to jest ta Ja. dolna część tylnego ciała. Hopie. Albo tylna część dolnego ciała. Wyślij mu zaproszenie do czego? To jest ta milsza część ciała dla facetów, u kobiet oczywiście. Przejęliśmy cel Charlie. Dony nie załatwił Kutos jeden. Hubi Bubi. Jak można mieć nick Hubi Bubi? Podróbka Huberta. Ach, Tam jest kurde Gdzie? u góry jakiś gamoń. co tam jest? Ej, no co jest? Online się nie mogę przyłączyć. Co jest? Jasne. A z drugiej strony się powystawiali ci snajperzy. Z jednej strony, z drugiej strony na B kampią. Ale wszystkie Jak na cele warto innym by teraz trochę... urządzeniu jestem online, no kuźwa mnie zaraz No szarpie. może ci ktoś konto podwędził. Nie, możliwe, że siostra siedzi na PS3 i Aha. bo jej pożyczyłem i ten. To weź No. ją wywal. Z domu. Straciliśmy cel Bravo. Nie, ja jej pożyczyłem, ona gdzie indziej mieszka, ja jej pożyczyłem, siedzi pewnie i gra. No. Coś Chyba dobrze. To hasło i zmieni. Ja Cześć, i tak nie używam PS3, więc Dony dostał. Dony dostał. czasami na Battlefield. Apteczka! O, dostałeś apteczkę w ostatniej chwili. I jeszcze ci plecy uratowałem. I jeszcze ci uratowałem, nie wiem po co, prawej masz przód. tutaj- Drużynowa prawej, asysta prawej. zaliczona jako zabicie, ale dobra. Aj, nie skapnął się, ja dole. Tak to jest jak się z kimś nie gada na imprezie. Ja Tak ci to tą bym apteczkę dał. dziepnąłem i ci uratowałem dupko, ale Straciliśmy cel Alfa. nie dałem rady. Ja po plecach, uważajcie plecy, Dony za plecami. Co za dom. Dzięki. Widziałeś to? Uważaj, bo na długo jest. Na neku uważaj, na długo. Dobra, ja to idę na Fortnite'a. Weź chłopami. Widziałeś jak go granatem załatwiłem? Patrz jak się to robi po męsku. Je. Tu. Tracimy cel Szkoda, że Ty, ty koleś wcześniejsze tutaj, moje- noga kolesiowi wystaje ze ściany. Robert Tylina. Nie wiem jak on to zrobił. Robert Lima jakiś. Nanek wstawaj, Dzięki. nie czas na sen. Weź apteczkę. Chłopie, a sam jak na wojnie te granatiry. O, masz. O fuck! Na neku uważaj, bo dwóch jest. Apteczkę. Ogień. O, Ariel. A, uciekam! Ogień. Aj, ale zginąłem. Ale zginąłem Panie bohaterską apteczka. śmiercią. Fuck, no i nie żyje. Zajmijcie. Zajmę się. Tam jest jeszcze Może jeden potem namek. pobiegł po apteczkę.
Za murkiem tam jest po lewej stronie, No. jak drzwi. Gaś go. Jestem I te- smutny, bo I teraz Nie, mnie dźwignij, mnie dźwignij! Orzełem i- Ciul. Czekaj! A Jezus. To za dużo na jednego człowieka, na jeden dzień. Jak to kargule go dali. Prawie by my to opanowali. Karguli Powlok. Legendarna dwójka. Najlepsze to było te rozmowy przy płoć. Cel alfa utracony. Idźcie tam chłopy, nie wstydźcie się, nie wstydzimy się, idziemy. No i dźwignij mnie. Nie wstydzimy Bardzo się ładnie. nam. Apteczka Jak i tu tego gintra. Apteczka. Pięknie, ale to Apteczkę my ogarnęli No. ładnie. Elegancko mi to ogarnęli. Czekaj, Tiger, stowej. Potrzebuję Mogę apteczka. opatrzyć twoje rany. Przejęliśmy Padłeś cel. powstań. Potrzebuję Power rate. Janek, apteczka mi wytrzymaj. Masz apteczkę. Kurde, leży tam na końcu menda. Zabiłem, a na oślep strzelałem. No to bardzo Proszę. ładnie. Jeszcze jeden tam jakiś idzie ginter. O nie, granatos. To apteczka A dla masz ciebie. ty, kurde, co tu się czaisz na dole? Charlie utracony. Kopie. Ajajaj. Robert Lima mnie zabił ze zrywu, ale mnie zaszedł od boku. Idzie od drugiej strony teraz. Od tego, co tu jest? C? Czy B, bo ja już teraz nie... Nie, A tu jest, nie? No, jestem głupi. No, A. Idzie na A, ale od drugiej strony tam zacznie. Kurde, pieron. Widzę, chyba- widzę, Nanek plecy. O shit, a tam jeszcze na końcu Ja. korytarza. Kanty. Za dużo ich jest. Co za... Chłopy, za dużo ich jest. No ich jest o wiele więcej niż nas, to jest niesprawiedliwe. Straciliśmy cel alfa. Nie, po 12 jest. Kurde, coś tego nie widzę. Trzymaj apteczkę. In the hop. Ja. Hop, jak tu sam wszystko jest wyrąbane. Samsem rzucił granada. I to przeciwpancernego pod nogi. Zająć się Trzymaj twoimi apteczka. ranami, a zajmij się moimi ranami. Tu jakieś trupło padło. Apteczkę dla ciebie. Kurde, skończcie mi te apteczki czackać. Pierunie. O kurwa, granat rzucił. Kurde, no na końcu dawaj. był. Nie Jak mi żyjesz. skurza takie kampienie, kurde. Stoję, czekają tutaj, zaś kurde, wszystkie 3 punkty, zaś kurde, wygrywali Ja. fajnie. Najpierw my ich No. przegonili, a teraz zaś kurde tracemy, nie? Ktoś tu ryczy, ale nie wiem kto. A. Ło, Damy rady. Jak tam pany na streamie? Muzyka fajnie słychać czy nie słychać? Kurde. No, a jak tam u A nie mnie na możesz streamie, zrobić nie czegoś wiem, takiego, oglądają że na- mnie 3 dla- osoby, nie wiem kto mnie ogląda, ale... Ale to się nie pany odzywam. macie fajnie, bo mnie nikt nie ogląda. Nie wiem, mnie jakoś nie wiem. 3 osoby mnie oglądają, a minus 2 łapki, nie wiem o co chodzi w ogóle. Ale mam 4 łapki i 0 osób nie ogląda. No kurde, patrz, A stanie ci najlepsze jest to, taki... że sam sobie nie dawałem żadnej łapki. Może przez to. Apteczka dla ciebie. Hopy, mgła przyszła. Nie wiem, czy żeście zauważyli. A gdzie? Dony! Do budy nareszcie! Jeden, drugi, trzeci, Pinokio, ty! Mamy Pinokia w drużynie. Ła, mamo, uciekamy. Apteczka. A, Użyj tej apteczki. legej jak pies. Można, Mek. Ratuj, lecz się. Ratuj się. Ratuj się kto może. A ty Ginter, Jakie kurde, Dony od placu idzie. Uważajcie, na co wchodzi. O, już nie żyje. Nie, leży, bo ja go załatwiłem. Panie. Oj, dziękuję ci, panie. Ja i fajnie. Co za... Tracimy kontrolę nad celem Co za kurde brawa. Tracimy cel Charlie. Charlie. No co pod obstrzałem, pod jakim obstrzałem? Obszczałem. Patrzę ci rany, co? Ciul. Gdzieś ty Robert byłeś, co ty? Lima. Kasował mnie. No mnie też zabił wcześniej. Pany, Robert bo ja Lima. nie żyję. No ale tam jest ten, Łogi. Ogień na dachu. Ała, palę się. Ratuję cię.
Palę się, ale cię ratuję, także. Cel Docen. alfa Nice, utracony. palisz się do roboty, żeby... O ty Franco, wstałem i padłem. Ja pitole! Dźwignie mnie ktoś. O, uważaj, bo tam jest hop. Danek, słyszysz? Jeśli chodziło o muzykę, to spróbuj coś takiego zrobić, że odpal sobie na laptopie No. muzykę. Po prostu włącz jako dźwięk systemowy i żeby to leciało na No mam włączone. Nie, nie masz. Jak nie mam? To po... Dlaczego my to Co? No słychać jakąś muzyczkę. My nie powinniśmy tego Apteczka, słyszeć. weź się No bo Do tej wiadomości. No bo on ma pewnie ten... Czy masz przez co? ja przez przez kompa, czy- laptopa mam na głośnikach z laptopa też puszczone. A powinieneś być takim... Kurde, balans. Jest, ale zabiłem go. To nie chcecie tego słyszeć, no to mogę to wyłączyć sobie. Ale przecież ja to ledwo Nie. słyszę, ty o co wam chodzi? Kurde ty, Dobrze Nanek, jest, nie, czemu to mnie jest. ktoś zabił? Gdzieś ty był? No ja Byłem za i moimi mnie plecami, szybciej jak mi zabili. to nie- Aha. Ten z tą pompą to jest też siedział. Dymy hopy na C. Ja jestem na A. A ja jestem na B. Jesteśmy rozproszeni tutaj na to. Mieliśmy cel alfa. Kuźwa rzucił. Nice. Przeciw pancernego mnie kurna zdjął. Kurde, jak oni ładują, hopy. Jak oni ładują. Te już jest 21. Ja cię kręcę, zaś jutro do roboty. Ale ja tu ogarniam te A. Hopie, ogarniasz tym, a Ale zrozumiesz. śmierdzią, tak. Odsuń się. Ktoś strzela, ale nie wiem Też nie skąd. wiem. A z końca zaś tam strzela, co za kurde papała. Jutro ostatni dzień do szkoły. Ło, bany! Nareszcie Jaki bany te, skasował mnie na... Headshot, ja. Skasował mnie jak psa. Kontrolujemy wszystkie O! O! Kiery! Jest, kolejny ogarnięty. Ale czemu tu A tracimy? Ja pierdzielę. O, już nie tracimy A. Hi, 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 jak ja ich tu siekam. Jak to pięknie Ty wygląda. ich siekosz, a i opożyci zawsze dostaję od ciebie. Ja to ganię. Przez ciebie. Jak ty możesz ode mnie poczcić? Tiger, chodź no tu. Apteczka. Nie możesz ode mnie pożyczyć dostaję, jak mi tym razem wybrzyni. cel brawo utracony. Po tego. Apteczkę dla ciebie. B. A, no mega załatwił. No i co to? I co? A, jeszcze dostał na końcu. Easy Pięknie. win. 23/14. Elegancko, no. Nanek, mogę sobie zrobić reklamę. Zastanawia się. No to napiszę ci wniosek, będziesz miał 2 tygodnie na rozpatrzenie wniosku. Mam nadzieję, że rozpatrzysz go pozytywnie. Pozdrawiam. I dobrego dnia No. musi. I te Ty, suby. najlepszy zryw w domu Te jest. suby. W najlepszym tym. No wiem. Przepraszam. Choroba mnie coś bierze. Nie, no nie wierzę, ty. 4 ze zrywu, kurde, i imienie ma. Zaś Nanek, kurde, wyróżnienie. Dzisiaj nareszcie mi premium działo. A i o takie akcje życia. Ty, ale co jest najlepsze? Masz lepsze wyniki ode mnie, nie? Ten Mario jakąś strzelał 47. No wiem, właśnie to jest najdziwniejsze, nie? Ja nie wiem. Jestem, kurde, trzeci. No. 8000 nabite i kurde znowu żadnego wyróżnienia. Tak? Nanek, a żeby ten... A jest jakaś To jest- minimalna kwota, którą muszę ci wysłać? Kłamstwo. Przestań. 200. Jest to, no. O, moje kości. Stare kości.
Pany, co tak cicho na tym czacie? Nic nie chcą gadać na tym czacie, ej. Co zaś z tym się podziało? No nie gadaj, że nie wrócić do gry. Wracam. Dobra, ja ostatnią rundkę Jutro gram. może horror, no. Jaki horror będziesz grał? Wiem, co to jest. Minecraft. Ej, Artur pisze. Ty, Minecrafta? Artur pisze na zrywie. Same youtubery, Unanka na imprezie. Nie, bo ja nie jest Unan... Aha, Unanka na imprezie, ja. Znaczy na streamie. No tak, nie? No chyba same, nie? Ktoś jest nie youtuber. Ja nie. Ale kto cicho powiedział, żeby to nikt nie słyszał. Ja nie jestem. Tak? Janek. Wyskoczył mi błąd, jak chciałem wysłać ci to. Dlaczego? Straciliśmy cel Co Alfa. jest? Nie ma już No nic błąd. chyba. To jeszcze raz spróbuj. Ja cię. Apteczka. Jaki Przeżyłem. Przeżyłem. Nie musisz wysyłać. Ty no mi te suby za... Nie no. Ktoś mi obiecał. Co jest? Kurde, ty strzelałem ślepakami przez chwilę. Dony! Leżysz. No i ja leżę też. No, ty też. Kurwa. Leżysz i kwiczysz. O kurde, a ten co tam Na robił? dachu tam jeden siedzi. Co on tam stał? W domku było dwóch. Jeden stał przed domkiem, drugi na domku. Na A wszedłem. To tak ryczy. Dźwigasz go? Ja go dźwignę. Kurde! Ja. Ja go dźwigam. Trzymaj Zostaw mi go. apteczka. Kto go Ja dźwignął? go dźwignę. Nie, tyś go dźwignął. Wcale nie. Nie, ja. To ktoś trzeci go dźwignął. Tiger chyba. Tiger. Ten Tiger nie jest z nami, nie? Na Nie, imprezie. nie ma, ale ponoć fajny synek. The Eye of the Tiger. O, Na co siedzi w oknie na samym szczycie. Na szczycie. na szczycie. Straciliśmy Na cel C. Lecimy na C. Pany na C. Na sze. Kurde, ja już nie biegnę, bo nie... O. Chodź. Nie wiem czemu tu masz to tak dziwnie zrobione z tymi donate'ami. Kiedyś jak ci wysłałem donate'a, to normalnie działał click and donation, a teraz trzeba przez jakąś podstronę to robić. Żartujesz. Jak Poważnie. przez stronę? No SMS-em jak chcę wysłać, to jest jakaś podstrona jeszcze. A na przykład nie reklamując pana Jerzego 720, to normalnie działa prosto przez click and donation. Muszę zobaczyć czy mam czas. Ty małpo pierońsko. W budynku jest. O, ale farta miałem, ty. 11 życia mi zostało. Co mówisz, że co? Na Orange to też jest w drugą stronę. Donate'a się daje. Nie wiem. Spróbuję przez PayPala jak coś mam. Ale chyba ostatnie monetki poszły do Petera. Gin. Brzydale. Kurczę, no, pierwszy gościa zobaczyłem, jemu zostało 20 życia. Co za peszek, westchnął Leszek. A ten co tu siedzi? Siedzi, stoi, masakra, w oknie się czai, jak garbaty do lekarza. No bo ja próbuję dać mu tego wysłać mu tego napiwka. Aha.
Straciliśmy cel Charlie. Charlie. Nie stracili. Kocie, proszę mi tutaj zejść, nie denerwować mnie. Kurde nie no! Powiem ci na next, że znowu mi błąd wyskoczył. To zawsze możesz sprawdzić, czy ci u mnie wyskoczy błąd. A mi działo, chyba. Nie no, kasę na końcu mam. Cel Alfa utracony. Kurde no nie, wpadli tam w trzech. Ja pierdzielę, co gdzie porobił. Aleś pojechał. Pieron, ja... Jorkiem działo 2 zł i 75 groszy. Kuźwa. To mnie ty podjął. No kurde! Ich tu było 4 w tym domu, oni weszli jeszcze od drugiej strony. Super, super się stało, pięknie. Oh shit. Ty, mi to działo. Ale się znerwiłem. A też musisz przez jakieś tab. Nie, ja nie wiem czym ty to tam robisz. Przejęliśmy Normalnie cel działało. Alfa. SMS. Ale SMS-em plus poślij. Do czego SMS-em? No, to ci od razu lepiej pójdzie. No, powinno wskoczyć normalnie. Ja pierdzielę, no to teraz... Dobra. Masakra, a ty że tam na moim tym streamie? Bo mi żaden nie chce napisać jak ta muzyka chodzi. Dobra, zaraz to zobaczę. Przejęliśmy cel Bravo. No to Kuźwa, Donny, jak tyś mnie zauważył? A było tak fajnie, już miałem taki szyderczy plan. zaraz ci... Już ci wysyłam na Messengerze, co mi wyskakuje. No a to spróbuj ten SMS plus. No właśnie. SMS. No to ja, że... Takie gówno mi wyskakuje. No. No i tu numer podajesz swój. I co, i to by działało? Jak mnie naciągnie na koszta. Będzie grubo. Kurde, jak mnie dojrzał akurat przez te cholerne deski. Dony. Ajajaj. W ostatnim momencie cię zauważyłem. Nie! Jak on mnie jeszcze zabił, kurwa? Dostał nożem w plecy, strzelałem do niego 3 wrócił. Kocie, A, bo ja nie wiem. siedź mi kurde na playu, właśnie. Chodź. Ja wiem, że play jest pewnie ciepły trochę, ale nie można tam siedzieć. Weź. Ja mam takiego małego kotka przedwczoraj, nie? I skubany tylko by siedział na mojej konsoli. Cel Alfa przejęty. No. O, na Twitchu 2 osoby, wow. Obejrzyj. O, mnie Pozdrawiam. chyba nikt, nie wiem, ale nawet nie wchodzę na Twitcha. Jakie kaj tu do kogo tu dojść. Ale kurde, mogliby coś napisać ciekawego jak tamten. Stój! Straciliśmy cel Bravo. Coś ty zrobił! Co za... No nie Albo ja zdążyłem. nie znam. Znaczy no... Znaczy nie... Kurde, bele! Tylko, że wiesz... Zanim ty mi powiedziałeś stój, to ja wiesz, w tym momencie akurat A, napisałem. trudno. Kurde ty, bo kurde, wygrywamy to jeszcze, ale jak tak będą mieli te Możesz punkty... teraz zobaczyć, czy donate ci wpadł? No powinien zaraz spać.
będzie słychać. Nie będzie, bo wziąłem za złotówkę, a to ekonomiczne. Czyli taki testowy, potem ci wyszedłem. Testowy. No co, ile? Za stówę mi testowego wyszedłem? Sady, panie. Ale nie widać nic. Cel Brawo przejęty. Chyba się zgubił po... Oszukali mnie. Banda złodziei nie robi polskich decydentów. Jej, kurwa, tam. Nie, tylko chuj dopadnie. Tak ci mówię. Aż się zaraz zobaczę twojego strumyka, nie? O ty Franco! Kurde, Johnny, goniłem cię. A, płot. Połowa bitwy za nami. Wiedziałem, że Mamy tu coś przewagę. zginęło od nas. Różne drużyny. Kurde, no nie! Pieprzony snajper. Ale nie wiem, chyba nic nie było obcy. Cel Brawo utracony. Wiesz co? Ej, kto? Dziękuję. Czemu wy tak mi robicie? Kto go podniósł? Kurde, aleś mi go zabrał. Ciul mi! Daj mnie na Co za pederasta. I oni nas wymiatają jak chcą. A poczekaj, Ja a tam co mam obejrzę? pod... Jezu, haha i gryzie. Gryzie ci koty, to i zęby wytargaj. Kurde, nie no, Nie będzie ci już odwrócił kabli się. gryzła. Menda społeczna. Straciliśmy cel Alfa. Nie, teraz już nie da rady. Kabli. Teraz jest tak kopiewsko opanowane, że... Kurde, myślałem, że Duny mnie zaś zgasił. A to nie możesz sobie sprawdzić ostatnich donate'ów? No mogę. No to weź to zobacz. Ja muszę kurde zrobić to, żeby mi pisało, ile kurde mam tej kasy, bo coś mi nie wyświetla. Masakra 5 zł, ja? Kurde jak, gościu! Arel wyżej też tu. mi coś posłał. Cholera! Aż ci 5 zł Nie, to nie wysłałem? to jest stare. Kocie, No to weź najnowsze napiski. do widzenia. No patrz ją, kurde, kocie, złaź mi stąd, nie będziesz mi tu na pleju siedzieć. Wszystkie cele. Ale zobacz, PS4 Pro, jak grałem na PS4 Pro, to ono nie jest takie ciepłe. PS3 w ogóle nie była ciepła. Straciliśmy cel Czekaj, A. kajty. O, trójka w ogóle chyba była dla mnie najlepsza. Ja, Co masakra. se poszumiała, to se poszumiała. Ja no, i teraz nie może... Masakra, jeszcze- słyszysz? Ile tam 51 ci groszy mi przesłałeś. Straciliśmy cel Brawo. A wiesz ile Nie. mi naliczyło? Z Złoty prowizją? 23. No. To jest najlepsze właśnie, że wysyłasz złotówkę, płacisz złoty 23, a streamer dostaje 51 groszy, nie? Bo dostajesz 51%. To płacy sorry, to Nanek. tam, to Sorry. Nic się nie zarabiałem. stało. To więcej jak streamer. Ja ci potem wyślę takiego zadychu. Najlepiej Chociaż ci Dobra. powiem, że to chyba zależne to jest też od kwoty, bo na przykład Nie, ze wiesz złotów... od czego to jest zależne? Czego? Od tego czym płacisz. Cel Brawo Za przejęty. PayPalem A on może. dostaje 100%. Bo ja ci 100% powiem, dostaje. bo Ej, ja mam ci nic na powiem, PayPalu. że Bo ja miałem zawsze robię tak, przez PayPala. miałem tak, Ale nie że mam nic na PayPalu. miałem złotówkę wcześniej przelaną, to miałem właśnie chyba 51 groszy, a jak mi przelał QuickPol, to mi doliczyło i miałem na tym, na stronce mi pokazywało, że mam łącznie 48 ileś tam, nie? Czyli od niego mi tak jakby zabrało 2 zł tylko, Mhm. tych 50 zł. No, ale jak ten przez- Płacił Bez- PayPalem. Albo PaySafe kartę. Bo to jest zależne od formy płatności, No. to już przetestowałem. No, no, chyba Na tak. PayPalu masz 100%. 100% idzie do... I jak streamera. zaraz za rogiem był, co za społeczniak Na jeden. Państwie w kardzie chyba 98. Tak. No to być może właśnie to Albo było to. 95. Ale wybiegłem fajnie. Wydaje mi się, że 95%, bo tak 98 to trochę dziwnie wygląda. Mario, rzuć mi apteczkę, kurna. Wróg kontroluje wszystkie cele. Masz. O, dzięki. Ariel. Moja mama wczoraj kupiła Ariela. Wiesz, że jesteś drogi? 39,99 na promocji. Jak się dobrze przyjrzysz, to w moim niku nie ma i. Cel Alfa przejęty. Ale to tylko taki szczegół. Przecież wiem. O, jest idą ja. tam, od B idą. A,
Kurde, Co? no Co myślałem, że jest? mnie nie Co dojrzał i przeszedł Nanek. też przed tym. Tak? Słyszysz? Anek, jutro wpłacę na PayPala coś tam, to będziesz Nie, miał nie 100% trzeba kwoty. przez to. Ty no mi te suby tej. Wie co? No kurde, już mi bezdobyli, co za ludzie. Powiem ci tak, chyba nie ma stronki na Facebooku, gdzie nie dostałeś tego. Nie było linka. Ale nie dzisiaj niestety, sorry, nie dałem rady dzisiaj, bo musiałem zapieprzać u ojca. Spoko, przestań. Potem do O kościoła. kurde, co jest? Nie trafiłem. Tamten. Za jakiś... Adamek jakiś I teraz zryw gram mnie w zabił koło. kolejny. Kurde, tych zrywów się narobiło jak No. mrówków. No Adamek to stary No zrobił. to jest stary hopie wyjadacz, wyga, rozumiesz? Hopie, Arel. Hopie. Czym ty do ludzi? Cel Charlie przejęty. O ty! Powiem ci, Anek, że to O ty, Franc. Czego dasz? Jeszcze stał za... Ja cię... bez was. Jak sobie tak siedzę na lekcji, to nie ma nawet co robić. Nie ma nawet Nie wierzę w poczytać to. czego. Bo tak to by wchodziło się na jakieś gry. Zawsze było się z czegoś śmiać. Słuchaj, no to musisz pogadać z panem Quickpolem. Nie, to zejść po 2 dniach. Będzie trochę... A mówiłem ci nie wychodź? Mówiłem? Trzeba być twardym. Przyzwyczaić. Za miesiąc będzie wszystko git. Tracimy cel A Bravo. za miesiąc, bach, grupa rozwiązana. Jak to było? Odchodzę. No, a idę. A co tam się robisz? A, odchodzę. Odchodzę, dzisiaj odchodzę. A jutro co będziesz robił? Też o to odchodzę. A jutro dołączam. To trzeba znowu sobie odejdę, bo to... Co będę robił? Też sobie idę. To ja sam będę cały dzień robił. Przejęliśmy cel Alfa. Dochodził i odchodził. Ale was pojechał wszystkich. Jeden hop was pojechał. Kurde, Dony, A ja kaj ty was celujesz w łeb? podniosę. No próbuję przynajmniej. No ja filmowy graczu widzę, a widzę 143 suby posiadam, tak. Jestem z tych 143 subów bardzo dumny. Dziękuję bardzo za współpracę, panowie. Adamek, łobuzie i hejta, a szota mi walnął. Kierun jeden, siarczysty, ognisty. Już przy tą Nie, wiadomość. kurde, z domeczku Adamek mnie zabił. Przy tą. To wej. Chwila, Dzięki. bo ja tam czasem na telefonie ogarnę Daję. wszystko. Idziemy na B, Weź chodźcie się na B. podaj. Tam widzę, już B zaczęli zdobywać. Siema Easy, siema. Easy. Co u ciebie Jeruna. Kurde, i do mnie nie przylos. On do mnie nie przylósł. Oj tam Nanek. Pozdrawiam serdecznie, nie wierzę. To jest fakt, Cel Bravo. W domku tam siedzę. zapropsował u mnie, nie? Udostępnij znajomym. A to obóz, obejrzyj. Obejrzyj jak Easy Yoga tu tak fajnie zawsze ten reklamował i wszystko. Tu udostępniał na swoim tym. Na grupie Haderlaków, Nanka, rozumiesz? O, filmowy graczu, możesz do mnie wpaść na grupa. Tam jak jest Nanek I 2386, do mnie na strumyk H. jak jest Nanek 2386 na Facebooku, to też jest ekipa Nie, Haderlaków. nie zdobyłem C. Przejęliśmy cel Charlie. Haderlock. Ja ściągnęła się, Ale jeśli Ściągnęła jest się. to jest... ale jakoś nie mam się odwagi w to zagrać. O. Straciliśmy cel O Bravo. kurde, co on jednym strzałem Ja mi zarąbał. pierd- Co za menda społeczna. Kurde, on tam kilku zabił. Jeszcze jednego zabił. No super. Jeden gość, wszystko super to zabiję. Zabiłem go. Ja się tu rodzę na A. Wygrywamy. Wygrywamy, pany. Oj. A dzisiaj jakoś cisza na tym. Wczoraj, kurde, tyle ludzi było. Kotki wpierone, a dzisiaj? Nie.
Ja na ostatniej swoim stronie też mam sporo zligów, a teraz taki hotelika trzeba wrócić w stronę pasy. Kurde, odszedłem od zrywu, to nic mi nie wychodzi. Dupa. Ojojo. Quickpull pewnie cofnął wszystkie swoje suby, które mi dał kiedyś. Dezaktywował konta. Co za typ? Cel Charlie No i po co utracony. było się wracać? Po co było się wracać? Nie no jak ja bym chciał teraz? Aj ty! Zaś Adamek, jak kurde mnie denerwuje ten Cel zryw. Bravo przejęty. Trzeba go z tego zrywu usunąć. Chujcie na mnie strzelą. Czemu go zaraz usunąć? No bo tak. tak. Co, nie, Zabij. No, nie umiesz obraziłem grać? się. I rzuciłem focha. Nie umiem. Mam focha i wychodzę z grupy i w ogóle z wszystkiego. Ale wiesz, że te kobiety są specjalistkomi od focha. W ogóle wiesz co oznacza ten skrót? Nie wiem. No. No to Nie wiem, ale ja wiesz. go zrobię. Dobra, O, i nie zabiję. poszło to w internety. Poszło to w internety. O ja cię. No pięknie. To się teraz zareklamowałeś o namce. Cześć, cześć Witam cię serdecznie. Jak masz na imię i dlaczego nie zasubskrybowałeś mojego kanału? A suba to też żeś mi dał? U Arela mam suba, dałem. A u Nanka ciupimy po naszemu? Spoko. No, chłopie, wpadłeś, rozumiesz, w ogień krzyżowy, tu są same youtuberzy. Terror, kurwa. O, Dobra. No, znowu zryw na czele. no źle się wrąbałem. No. Padłeś jak wąż w pomidory. Gipsosny. Ja. Jak padłeś jak tu pole wężowe. Dobra, wyróżnienia. Znowu A, trzech. dzięki Apczak, dzięki. Dzięki pan nie zagra, ale już kończę. Ale masz... Ej, słyszysz? No, ja bo też będę kończył. Ej, ale masz jakoś pełno gębła. Co ty kończysz? Chciałeś nam pokazać, jak się to fachowo robi? Granie się chwilę. I grać. Teraz to Aha. jest mało, czasami jest 5, nie? Na tym. Chocie, ja cię Dobra. normalnie ukatrupię. Dzięki za No, grę pany. spoko. Proszę mi nie Dzięki wchodzić na za konsolę, obecność. powtarzam. Jako grupa. Polecajcie. Najpierw wleźcie... No, suby lecą jak zlecone i Wleź No, filmowy gracz. bijcie do Nanka. Ciupimy Tak. po naszemu. Macie pewnie tam linka na stronie głównej. Te graliśmy z jakimś klanem. nie? Klarela. Słuchaj, filmowy graczu, Miejcie do wleź, wszystkich. rozumiesz, na Facebooka, Nanek2386. Tam Dobra. powinny być ekipy. Dzięki za Tam powinna obecność. być ikonka do ekipy, a jak nie, to No, na wpisz razie. w wyszukiwarce ekipa Haderlaków Nanka. Manka. Powinno być. Dobra, dzięki panowie za grę. Spoko. Tu też Fajnie się dziękujemy. grało. Jestem fajnie, wdzięczny. fajnie. O, Mr. Black dołącz. Powiem ci No. Nanek, że tak trochę wstyd mi teraz na tego Quickpulla z tą sprawą, nie? Słuchaj, Łatwiej będzie do Nie. wybiera. Dobra, to my mu napisz powiemy. do Quickpola i powiedz tak. Przepraszam, proszę pana, ale zachowałem się jak szczeniak. Notujesz? Zachowałem się jak szczeniak. Więcej, panie Quickpol. Szanowny panie Quickpol, to się nie powtórzy. Czekaj. Siema, de Adamek. Witam. Dajesz od początku. Dawaj Słuchaj, od początku. szanowny panie Quickpol, zwracam się z uprzejmą... Szanowny poczekaj. Przejęliśmy cel Alfa. Dobra. Ale to są przeprosiny czy podanie? To jest No, przeprosionowo to jest takie opadanie. dużo, To jest taki miks.
Zwracam się z... Przeprosionowo podanie. Zaledwie cię zdjęcia, Tak. bo on coś tu nie. Zwracam się, jak to się to Muszę... z prośbą, Zwracam się z z uprzejmą uprzejmą prośbą o przyjęcie mnie do bardzo kochanej, szanowanej, znanej, bardzo cenionej i lubianej Czekaj. Wolniej! Ty, wolniej! Poczekaj. z prośbą. O! Przyjął. Nie, bardzo lubianej, szanowanej jak tam dalej? Szanowanej. grupy w internecie. No. O internecie. W internecie. No. No mam w internecie. Szanowanej o zaszczytnej nazwie Uwaga na Ekipa Zryw. Przejęliśmy cel Bravo. No. Swoją prośbę motywuję tym, iż Ja pierdzielę, Ty normalnie to miałem przedwczoraj na polsku. ja może miał dwójka z polskiego, ale łeb mam tego. Swoją prośbę motywuję iż jestem młodym, głupim szczeniakiem Kontrolujemy wszystkie. i w życiu popełniam błędy, lecz postanawiam się poprawić. Napiszę młodym człowiekiem. Szczeniakiem napisz. Gówniarzem, No. to gdzie pasować. To możesz opierać. Musiałeś aż namek na full screena No. dać, żeby zobaczyć jak ty to wymyślisz. Dawaj. No. Młodym Gówniarzem. człowiekiem. No. Czekaj. Moją prośbę motywuję Ale tym. to przez RZ czy Nie rzecz wiem, prosta? i tak jest dyslektyk, także ja piszę jak słyszę. Motywuję swoją Przez RZ. prośbę. Kurde. O! I w życiu. Nie, i postanawiam się poprawić. Nie, a motywujesz swoją tym. To jeszcze musisz coś dodać, okej. No już mam, popełniam błędy. Ty? I co dalej? Cel Alfa. Co wy piszecie, pracę dyplomową, czy co to ma? To ma być prośba o ponowne dołączenie do ekipy Zryw. To aż takie Tak, długaśne. co ty myślisz? To jest chłopie szanująca się grupa w internecie. Co ty, topie? Co ty myślisz, że ty wleziesz na BF-a i se wpiszesz ekipa Zryw jako ta grupa i ty. I już. Nie ma tak, kopie. No Nie ja. ma tak, kopie. To jest prestiż. Dobra. I napisz, Nie będę uciekał. panie szanowny Quickpolu, chciałbym należeć do elity. Czekaj, nie, to powinien być szanowny panie Pitbull, bo jest wtedy niepoprawnie gramatycznie. No, to tam mnie popraw. I rozumiesz, Cel Alfa przejęty. panie Quickpolu. Poprzednie moje nieodpowiedzialne wyjście było spowodowane moim wiekiem, niedoświadczeniem. Jaki tekst? Poczekaj. Moim wiekiem. Panie Quickbull, poprzednie moje Wyjście z grupy, Straciliśmy cel Alfa. opuszczenie, było spowodowane moim Przemyślaną zbrodnią. bardzo młodym wiekiem Nagadnym zachowaniem. i negatywnym zachowaniem, za które bardzo przepraszam. za które bardzo... Cel Bravo przejęty. W ramach przeprosin wyślę donację Nankowi za 200 zł. Jakie 200? Nie no. Nie ma takiej możliwości. Za każdy dzień stówę. A ile cię nie było? A, to chyba, że tak. Tydzień. Wyślę No to wszystkim dobra, na to tej podzie... imprezie. Ło! No. Wszystkie cele. Spróbuję porozmawiać z członkami, by poparli mój wniosek
Nie przekupię panów żadnymi donacjami, Poczekaj. ale prawdziwą, dorosłą rozmową. Poczekaj, poproszę panów o poparcie I wywaliło mnie z BF. tego wniosku. Dobra, panie, ja Poparcie mojego składam. wniosku. Dzięki, Nie ma za dzięki co. za grę. I do jutra, być Spoko. może. Tomek M. No, to trzymajcie Siema, się. siema Tomek. No oczywiście, że tu Trzymajcie jest się. wesoło. Nanek, Masakra, Dony, Black, No, na razie. Jawczak. Na razie, hej, hej. Ja trzymaj się. Do Przyjdź miłego, na razie. Przyjdź, wiesz jako. Ja, ty też. No. Poczekaj, Spoko, o Marka. poparcie mojego wniosku. Tak. Nie przekupię ich żadnymi... Włączasz mamy? Co mówisz? No, czekaj, żadnymi, No dołączą. tylko poważną, dorosłą rozmowę. O, proszę również o przywrócenie mnie na stanowisko porucznika. Do służby. Porucznika? Jakiego porucznika? Plutonu. Ślepra. No porucznika. Ślepra. Jesteś Poczekaj. zdegradowany. Proszę o Sztywne rozpatrzenie mojej prośby, tak jest. No rozpatrzenie mojej No wiadomo, że będzie pozytywne, jak sami żeście to wymyślili. prośby. Nie, bo jak nie będzie tej donacji, to ja się zastanowię. Poczekaj, z poważaniem. A Quizpool tam słucha na live. A oni na czacie już sikają. A to co? Czekaj, zaznacz wszystko, kopiuj. I teraz piszę tę wiadomość do pana Quizpoola. No zawsze jakaś kurwa musi się znaleźć koło mnie. Dobra. Czekajcie, żebym nie pomylił nazw, jak się pisze jego nick. A jak ktoś medykiem z was? Ej, drugi w kolejce. A może... Podnieś Mario! Mario podnieś 7 metrów. 9, dobra. A no panowie, w tym tempie to my to przerąbiemy. A, dobra, nie pomyliłem. Dobra, poszło. Kurwa, nikt mi nie pomógł, do chuja! Dobra, Nanek, o szczegółach będę informował cię na Facebooku. A tymczasem dzięki za grę jeszcze raz. Za pomoc w wymyśleniu Nie ma podania. za co. No, na razie panowie. Trzymajcie się. Cześć. To pany, kto jeszcze tu został?
Siema. No kurde. Żyja. Kurde, Lemi wpłot. On tam coś mi powypisywał. On zaś tam namaracił na tym czacie. Teraz. Siema, pozdrawiam was. O kurde. Na BF-a wpadł Lemi. No to zapraszamy cię, Peter. Wpadaj na BF-a. Chodź sam. Ziomuś, jak długo dzisiaj live? Nie wiem. Jeszcze tam będzie chwila. Nie idzie. Żyja, pomogę. Halo. Cześć Peter. Pomogę masakrę na... A ja widzę nawet Dony. No. No mówię, że Dony jest. Mówię, cały czas, że Dony jest. Peter. Dony Battlefielda, co się stało? Kot się zawiesił? Chciałem ci tak... Drugi dzień gram, no się przyjemnie zaczął. Radził, wejście, wszyscy teraz przyszli do mnie. Dobra panowie, ja będę uciekał. No, na razie, trzymajcie Dobranoc się. wszystkim, dobrej gry. No. Cześć. No, siemaneczko. Wszyscy uciekają. Dobra, moment, ja to że... No. Widzę co tam, jak kiedy obijam lodóweczkę. No. Jak lodóweczka? Ale kiedy nią opijemy? Kiedy obijam? Muszę zbiornik mam dwulitrowy, muszę go wypełnić. Moczym. A te produkty już z balkonu No. zabrałeś? Z parapetu? O kuźwa, nie zabrałem. No. Bo podobno się są... Zapomnieli, czy ja idę po nią, zapomnieć idę po nią, czekajcie, słyszę was. Żartujesz, ja pierdzielę. A Peter już mieszka z tą panią Jedyny numer, który pamiętam. Produkty trzeba z tego zabrać. No, gołębie dokarmione. Tam ktoś myje paznokcie, czy co? Czemu? No jest takie... Jakbyś wziął... Ja to słyszę, że ktoś na keyboardzie grał. Gdzieś tam. No i ktoś też coś gra tam. No mówię, keyboard albo flet, albo nie wiem, akordeon jakiś. Bardziej mi to keyboard przypomina. A czekaj, to czekaj, uważaj no. A to jest coś takiego jak to? To nie wiem, co to jest. Nie mam na streamie puszczoną muzykę, wiesz? Bo tak jest nudno. Ty, Zanek, ale... Tak wiesz, cichutko gra i tak będę... No. Tak? Słucham cię, przyjacielu. Weź tą laskę, co wtedy miałeś, to w ogóle to jest, ja nie wiem, to jest jakaś porażka. Jaką laskę? Taka dziewczynka tańczyła, co żeś rozbierał. Nikogo nie rozbierałem, ona sama była rozebrana. Znaczy... Spoko. Chodzi mi o to. Chodzi o unboxing. Aha, ta co z boku tańcowała. O, 8 osób. No to gif taki miał. Jo, Serio, A za... jakbyś tak... Serio, Dony na wasz serwer, chyba, żeby wbić, to... No stary, kurde. Naleka ci powiem teraz o oświetlenie. No stary, hopie, profesjonalizm, rozumiesz, donacje były, to kurde troszeczkę, że się wspomógł i troszeczkę zainwestował w kanał. No. Peter, a ja coś ty to gadał, że web miał jak schylono i w ogóle co żeś tam pisał i w ogóle, to ja temu, ja pomogą masakrze napisać prośba o dodanie do ekipy Zryw. Napisał to temu, Quickpolowi. Także Quickpol się może posikać za chwilę ze śmiechu. Ładnie mu. A co jeszcze raz, bo ja nie słyszałem? Pomogłem masakrze napisać podanie o przyjęcie ponowne do ekipy Zryw. No. A teraz? Także A to czemu został usunięty? odeszedł, Usunął? bo nie czuł się na siłach. Mhm. A to teraz Quickfall mu napisze, a wiesz, teraz to mamy
szeroko zakrojoną rekrutację i ciężko, nie? No chyba, że tam Peterowi podrzuci jakieś 150 zyra na donata. Kaj, 200 zł było każdemu. No można by to przyspieszyć. No. No wiesz, można by to przyspieszyć. Co to tam w klawiaturę? tak Peter. wchodzi? Ja, sorry. Peter. Jednego brakuje w wyróżnieniach. Dobra, ja uciekam. W klawiaturę to bankowo Peter. To trzymaj się Miłego wtedy dnia. tego, pędzla, bo drabinę biorą. Dobra, na razie, cześć. Siemanko. Uciekam. Miłego grania. A dziękuję, no, dziękujemy. Peter, no to ja mam nadzieję, że tam BB skład dostanie Dubsko w niedzielę, nie? No ja tam z 2 godziny będę mógł pograć, tak plus minus. No ja tak samo. Ja tam w niedzielę czas mam, także No. No ja nie, ja będę pracy będę musiał. Ja mam wolne od niedzieli do pierwszego, także... No w ogóle A pierwsze niedziela- jest Radziu, wolne. czemu Radziu Sobota opuścił? jakby było, to wygrali niż Ty, ja też w tym samym momencie nie byłem co ty. No. O, czytało się. Czekaj. Jeszcze raz, który dzisiaj jest? 26? 29 jest niedziela. 29, pierwszy, nie, 30, 31, pierwszy. A ktoś Ja mam- dołączył do Alfa, do drużyny? Chce ktoś dołączyć? Panowie, tak się zapytam z ciekawości, zaraz ktoś dołączam ma na Drive Cluba? Ja mam Drive Cluba. A chętny jesteś? Tak, tylko ja... Albo w przyszłym On jest zawsze chętny. Ja już jestem. Chyba ja jestem chętny, tylko muszę dysk Ja już kupił. w 3 miesiące dopiero. To może Peter? Znaczy ja mam, ale nigdy nie zainstalowałem. A ja mam Drive Cluba. Aha. Fajny No jest to Drive. Nanek, jak chcesz, to... Ale ja za dużo nie... Ja jest trochę lewacki w te sprawy. Tu się był. Ja też. A chłopaki właśnie, jak ktoś ma tego Drive Cluba, to może zróbmy coś takiego. Się umówmy tam, Peter byś pobrał, Hubert też. Ja to I muszę jeszcze tam zainstalować parę włącznej. osób ma No. może, to byśmy się zgrali jakiś live, coś można było pograć. No można. Spoko. Ja już nie wspominam o Rainbowle, Peter. A nie, to nie. Nie, nic z tym Kiedy to Rainbowem. było? 5 miesięcy temu, nie, ci powiem. To było dawno temu, także już koniec z tym, mi też już nie. Ktoś napisał na czacie, czy grasz w Siesiegę? Czy co? Nie, ktoś kiedyś Petera napisał na czacie, Peter, grasz w Siesiegę? I tak nikt nie skojarzył, no, nikt nie skojarzył, o co chodzi, dopiero on napisał, że Rainbow Six Siega, nie? On napisał Siesiegę. Six Siege. No. Weź ten Jarek by wyrzucił tego kogoś tam, tego jakiegoś Edwina czy kogo tam. Weźcie go wyrzućcie, ja dojdę do was. No, do najlepszej. A, ty jesteś tego Edwina, czy jak on tam ma. A on chyba... Dony, załatw tam. Macie go w imprezie, tego Jarka? Nie wiem, co na tym Ja zaraz mogę go mieć, znajomych, nie w imprezie. No to zrób to tak. Jak masz dojścia do tego... Niech wyrzuci, ja dołączę. No. Chyba, że ten Jarek jest na live, to nie wiem. Nie ma, u mnie nie ma. Peter, ty masz live'a? Nie, chyba nie. Nie. No ale to teraz streamuje więcej niż ja, kuźwa. No, ale wychodził chłopakowi. A dziękuję. No, fajnie, ja też patrzę sobie, no widzę, że tutaj już green No. screen jest, ale nawet jakbyś chciał green screen, to ja mogę ci swój dać, nawet lampę swoją. Nie no, już mam Nie używam, bym ci zakupione. dał, To... ale bym ci dał. Dobrze. A swoje, ty nie będziesz korzystał? Nie, raczej nie. Czemu? Fajnie to u ciebie zawsze wyglądało. Ale wiesz co, ja tutaj nie mam za bardzo. Jaki ci Mam Jarek ładnie w zasadzie, ale nie, to światło świeciło, Sto- też mnie to nie. No to teraz się dziwi, że w czapce siedzę. Bo Ale przynajmniej się trochę opola. Peter, Ja wiem, ciepło jest, no, Co nie wyrzucicie go? ugotowałbyś się, bo nie ty tam wyrzucicie też tak, go. no, masz dość miejsca, ale wiesz o co chodzi, nie? O, dobra. No i teraz... Mr. Black, padłeś, powstań, Powerade. To mnie kombinują.
Jarek, kuźwa, wywal tego klienta. No zaraz będzie w imprezie, to mu po... Easy, siema, cześć, witam cię. Mam nadzieję, że dobijemy. Pewnie dobijemy. Nie, ten kolor nie pasuje, to Lipton. Chciałeś być, deszczyku, chciałeś być. Chciałeś być. Jest Jarek, O. to możesz mu powiedzieć. Przejęliśmy cel Charlie. Jarek, słuchaj, możesz wyrzucić tego z drużyny od was tego jakiegoś... Kto to kuźwa jest, nawet nie wiem, ja bym do was dołączył. Dony! Te? No, siema. Siema, siema. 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 Już takie przywitanie Polacy. Mhm. Ej, chłopakowi teraz będzie smutno, żeście go wyrzucili. Nie wyrzuciło jeszcze go. Czekam właśnie go wyrzucić. Ej, tu jest w tym domku. Pany kamper jest. Jarek, wyrzuć tego wymacz jak mu tam pójść. Dobra pany, ja lecę. Siemcie się. Siemanko. Uwaga, snajper na wzgórzach. Na noce. No wiadomo gdzie. Ale ja czekam dalej, żeby tego L3 wywalić. No to go wywali w końcu. Peter, aha, ty nie grałeś Drewka, bo to nie wiesz, dobra. Ja grałem, a co chcesz? Jarek, czy ty mnie słyszysz? Nie, bo kierownica normalnie powinna działać, nie? No Jarek, wyrzuć go. Nie, kierownica tak. Jarek, wyrzucasz go! Tak, że na początku ta kierownica moja działała bez żadnych zarzutów, nie? Na PS4 reklama, ale tylko Kurde, a reklama. jaką ty masz, jaką ty masz? G27, ale lepiej sobie kupię do... Jarek, wyrzuć go, bo Peter chce z nami pograć. Nie ma Uber. Dobra, O, jestem. dziękuję. A zagadują mnie tu Dony i... Kurde, bele! Dzięki bardzo. Zaczas mnie. Dobra, to jedziemy, panie. Peter, mniej więcej ile chcesz dzisiaj grać? Rana. Oh shit, ale poszedł. Ja mogę grać. Ja mam hokej o 1 w nocy, to... Wow. Radziu, wiem. Na Jarek. Dzięki. Ale Czy o 12? Jakoś tak. Kto gra? Nasi grają. No, pingwiny z Legią. Wszyscy grają. tak. Najlepsza drużyna. Apteczka dla ciebie! U mnie w Szwabach Nowi dobrze gra. Opatrzę ci rany, co? Trzymaj apteczka! O, To. 9. Jankę z dźwignię. Kurde, fajne te Audi. Adamek może... Jakie? No dobra. Takim Audikiem jeszcze, wiesz? Zaraz ci powiem, A6. Kuźwa. Ja kiedy mój się odnaleźć teraz. Ta stara szóstka czy ta z tych nowszych? Ta z tych nowszych. A, Apteczkę dla ciebie! kuźwa, no ten Dzisiaj, jak snajper. wracałem z roboty, to zajechaliśmy sobie zobaczyć do handlarza, nie? I on chciał 20 000 Kurcze euro, blady! 24 Tiger.pl 8.2 zabił mnie ze zrywu. A ktoś go wysadził nieźle. Słyszałem, że Masakro napisał Ja. a nie? Przy pomocy Namka. Jak chcesz, to możesz cofnąć u mnie na tym streamie. Kurde, co my wymyślali, żeby... Takie teksty... A będziesz robił takie archiwa jak Ja, robi znaczy mi się ogólnie zapisują. Jankes. Kuźwa. Bo to jest... Jak nieraz cię nie ma na live, to jest tak przydatne. Straciliśmy cel Alfa. Ja nieraz jak sobie dziś jadę czy coś, to tylko odpalam live'a, jak powiedzmy mnie nie było na live u Petera. No ale ci powiem kiedyś Jakieś Peter to sobie odpalam i... miał jakoś przerwa, to też, że jak siedział i stare te oglądał. Kurna no. Co za... A czasem mi się ten w proponowanych wyskakują, to też se pooglądał. No. Jak tam Peter ogólnie życie? Dobrze, polepsza A jak tam pani Blond? Ale spoko. Jak tam pani Blond, no właśnie. Jak pani będzie... Oj, to nie ma przyczepności. Live'a tłumaczę, to ja nie będę nic gadał. Na live nie gadam. Bicie za nami. Mamy
No, Błyzek się wiedzą, bo już chciał gadać coś, ale kuźwa się odbywa. No to nie, bo potem za tym. No właśnie, akurat wykrakaliście ją. No i muszę kuźwa się wyciszyć na imprezie. I pograne. Czekaj, zaraz wam... Nie, pograne będzie, tylko przerywać. No to pozdrów nią od Nanka. Powiedz, że my czekamy, No. nie? Bo my chcemy live, nie? Z nią, także... Czekajcie, już... Od Nanka pozdrów. Już, Jezus. Na tak Teraz się wyciszą z wami, czekajcie. A Kił tutaj ładnie bardzo pojechał, nie? Gówno. Gadamy. Konfetka dla ciebie. Co, BF-a gracie pany? No. A wiecie, że chyba sobie z wami teraz A proszę bardzo. mogę? Dajesz mi zgodę na No możesz, jasne. To ja sobie dokończę wyściga i wbiję, dobra? Ile tam osób u ciebie siedzi na streamie? Wszyscy. Aha, to pozdrawiam. Nie no, mi wyświetla, że 7 osób. Może trochę więcej będzie. Cel Masz alfa utracony. frajerze. Ale pięknego heada dostał. Kurde, mi się wydaje, że jest taki dobry gracz, a ja dopiero 4 zabił. A 8 razy zginął. No powaga. Ale tak, 4 do 8? Dobre. Jak na początek statystyk. Nanek, słuchaj, ja ci coś powiem. Kurde, wybuchnij! Jak strzelasz do typa, nie? I zostaje ci, no powiedzmy 5 naboi. No to czy przeładuj. coś, to przeładuj to sobie. Nie biegnij dalej, Ja przeładuj. na to nie, słuchaj, ja mam za wielki telewizor. Ja tego nie umiem ogarnąć. Oj, to spokojnie. To musisz Dlatego sobie... zbieram na monitor. Ja na przykład już mam na pamięć, jaka broń mniej więcej, ile ma amunicji, mniej więcej ile potrzebuje kul, żeby zabić typa. Wiesz o co chodzi? No, ale to jest za wysoko matematyka, To sobie hopie. jakoś musisz tak wyliczyć. Nie no, to nie jest takie trudne, wystarczy sobie zapamiętać, no. Stracimy cel Wystarczy strzelać w głowę. Ty cholernie wie... Nie śmieciu. zawsze strzał w głowę zabije typa na raz. A ja nawet w takie miejsca nie umiem trafić, to wiesz. Ja tu taki... Aptyczka podej, Nanek dźwigni, takie wiesz. Konfetka, weź się połataj. Ona jest Jo, pomocnikiem. Pomocnikiem Kurde. strzelca. O, 4 sekundy, pięknie. Ale się fajnie udało, o Jezu. Grafika to jest spoko grafika ma. No, fajnie się gra. Czekaj, G27, tak? Nie, patrz sobie G29, bo tam jeszcze No, bo wszystko działa będzie na musiał PlayStation dołączyć do 4. urządzenia. A, i Ale Arel wiem, poszło że i G4 żaden już mnie nie dźwigał. Wszyscy zapomnieli o mnie. G29 sobie patrz, nie 27. A jest 28? Fajne. Nie. Nie, G29. Cicho, znalazłem jakieś G28, a to G27. Ja mam G29. Fajnie to. Ale co G29? O czym wy go docie? 50 euro, nie stać mnie. A, Kierownicy. o, to nie. Takie sprzęty, hopy. Nie stać mnie. Nie no, mógłbym sobie kupić, bo teraz zarobiłem to, ale nie chcę tak wydawać. Nanek, ty mówisz, że słabo, a pojechałeś ten wyścig lepiej niż ja. cel Charlie. W Drive, Co w drive za Clubie? frajer tam leży, frajerzy. Fajcie. No. Kurde, dźwignijcie mnie, halo, tu jestem. O, dziękuję. Na zdrowie. Lol. Straciliśmy cel alfa. Ja pierdzielę no. Ten snajper to jest Peter, jakiś gadaj z tą człowiek. twoją kobietą tam szybciej. Wszystkie cele. Powiedz, że nie masz teraz czasu rozmawiać. O, i tyle. to raczej by nie przeszło. Cel Charlie przejęty. Nie, wszystko da się zrobić. Ale ten pad mi trzyma, ja pindolę. Ani jedna kreska jeszcze mnie nie wyczała. To jest. A co, może nowego pada? Nie, nie mam nowego, mam tego co miałem, czyli od 2 lat. Mam 2 pady od 2 lat. Ładowałem go wczoraj wieczorem
I dzisiaj grałem już 4 godzinki, nic. A ja nawet mu kaseczka jeden spadła. A tam Manboy, widzieliście, stawiał nowego pada do PS4 chyba. Nie wiem. widziałem. No to ja napisałem, że Quickpull i tak zrobił ładniejszego. Tiger! Siad! No jest ta G29, ale ona jest droga, 250 euro. No ty... Faktycznie no, jedna skończona. Tracimy kontrolę nad celem Charlie. Drive no. Kurwa, już nie żyje pewnie. Kurczę! Nie przeklinaj. Dobra, ale jest taki gracz, który mnie tak wpienia, że... Nie, spokojnie. Wiesz, Nanek cię powiesi za jajca, jak będziesz mu przeklinał. Nie, hopie, to jest... Ja też czasem sobie poprzeklinam, bo mnie normalnie to... Nie idzie, wiesz? No wiem, znam coś. Z tego. Dobra, piszę. Dźwignij mnie, Tu! Co, chcesz kupić tam kierownicę? Trzymaj apteczkę! No, chcę sobie kupić, wiesz? Ja mam i... Ja jestem zadowolony. Ale ja już sobie jak już takie coś mam robić, to ja sobie pierdzielę taki fajny secik. Wiesz, krzesło sportowe. Wszystko na takich montażach zamontowane. Przejęliśmy wszystkie I cele. mogę do niego uchwyt normalnie zamontować i kierownicę na nim postawić, nie? No, takie wiesz o co mi chodzi, bo ja normalnie krzesło gamingowe to się zjem przed biurkiem. Ach! Też mam gamingowy, ale nie ten. I mogę tylko O, uchwyt do widzisz. niego zamontować, nie? Nowy graczu. Na bokach. To jutro będziesz grał. I kierownicę mogę postawić, nie? Ale powiem wam, taki secik, kurde, z tą kierownicą i tym fotelem. Chciałbym sobie wsiąść do tego. A to idzie zrobić samemu, wiesz? Jak masz bujną wyobraźnię, to samemu to też zrobisz. No, to ja wiem. Dodam. A mam po starej mojej rajdówce Zic kubełkowy. Straciliśmy cel To Alfa. easy. Montaż tylko sobie ładnie byś tam dospawał. Wszystko wymierzone, to nie jest trudno. To wystarczy... Strzelałeś do mnie, ale niestety. Słyszałem, ale to Mam dla nich Ja chciałem granat. cię normalnie z pistoletu, nie? Wiadomo Ale co będziemy grali, gramy dominację, podwój. Nie, no pewnie podwój. Nie podbój, bo ja to zazwyczaj podbój. Są zbyt dużo ludzi pewnie będzie grać. Jezu, ale ten Dony tutaj coś cieniutko widzę. Apteczka, użyj jej! Ty, jakbym grał cały czas koda. A tu teraz taka zmiana, że broń ma odrzut. Weź apteczkę! Tak. Broń ma odrzut, Nie, ojej. żeby cech do mnie, nie, ale wiesz. długo nie grałem. O, długo. Kuźwa i Peter nie. Co ty, Hubert, chciałeś, kuźwa. I z tej samej broni co ja strzelałem. Jak jest, kuźwa, ty, no co ty? Chłopaki, kuźwa, z Peterem? No oni się zapominają, Peter. Peterem zawsze. Oni się, kurde... Cel Alfa przejęty. Strasznie. Kuźwa. Jarek, kuźwa, jakim parabelu. Jedzie. Jak ja na początku. Bo ja Jak długo nie byłem grałem w mały. BF-a, się muszę teraz nauczyć. Zwycięstwo, Chyba brawo. Petera miałem na puszce. O, Peter 11 lat. No, ale tam bez wieku grałem, tu mapy to wiesz. Ja dołączyłem teraz. No i my wygrali. O, to wyrko u mnie. O, ja wolę... A dlaczego? A właśnie, dlaczego my gramy podstawkę? Ciężko mi jest to wytłumaczyć. No może Dony niektórzy masz nie mają. premium? Oczywiście, że Ale te za 200 czy te tańsze? za 300. Panowie, Bo są- róbcie screeny z wyróżnieniami.
A kto tam Ja jest? robię screeny. Na- Screeny róbcie. Róbcie screeny. Na ekipę wrzucam. Ej, co? O, Ej, gra się człowiek. zepsuła. Człowiek. Ej, ale u was też jest tak na środku, Ale czy nie? Tak. Jezus Maria, to trzeba screen zrobić. Screeny. Powie mi ktoś tylko, bo jestem tak bardzo mocno ciekawy. Kto ma tego Peugeota na tym? A to Peter. Ja. Ale nie wiem, gdzie wy tego Peugeota widzicie. Kuźwa, ja go nie widzę nigdzie. U siebie tylko wy widzicie. Poczekaj. No, że dobre auto. No, a właśnie widziałem, ej, Peter, to jest małe autko. A to jest to, co było dla tej, nie? Dla Angie, tak? To jest ten Tak, Peugeot? tak. Wektra poszła. A to dobre auto jest. No, Ja go fajne. widział, niziutkie takie No, na parkingu pod grubą. Latowe z Nie wiem, dachu, chyba nie? prezes z Fajne. kopalni nim przyjechał. Dobrze się jeździ. Dobrze się jeździ. Tylko z benzyny, nie? No tak, benzyna, ja tam nie lubię tego, nie? Diesla. No. Słuchaj, dieslem to rozumiesz pole się łoro, a nie jeździ po drogach. Mój No, wujek no ma to diesla. możesz mu zapiąć. A, bo Też mam jesteście diesla. poprzedzimy, moglibyśmy Nie, dieslem nie. Dieslem trzeba dużo No. jeździć, żeby dieslem jeździć. No. No ja do pracy Diesel mam musicie kawałek, mieć. więc akurat dieselkiem się... Nie. Panowie, diesel O, musi ktoś mieć tam ma jakieś tyle. arabskie rytmy. Panowie, ja was proszę, ja to słyszę codziennie w szkole, już mam dość. No jak ty kurwa w Turcji mieszkasz, to co? No. Ja nie mieszkam w Turcji, ja mieszkam w Niemczech. No mówię. W Emiratach Niemieckich, chciałeś powiedzieć. No, Emiraty niemieckie. Dokładnie. Już tam Turków jest od zarąbania. Cel Charlie. a i tak Komuś dupa uratowałeś. kierunek Anglii. To Tak się to Peter- polepszysz, to faktycznie kurwa jak to do Anglii jechać. Chłopie, Pijem. Jarek, dupa ci uratowałem, wiesz o tym? Jesteś spierdzielać. ranny, połatam cię. Ej! Weź opić. Kontrolujemy wszystkie cele. Jeszcze jak za 4 lata to do Anglii przyjechać. Ho, ho, ho. Pany, zobaczcie się statystyki, co się stało po wyróżnieniu. Straciliśmy Hubercik, kuźwa! Sufit, kuźwa, cały? Nie rozwaliłeś głową czasem sufitu, ty? Ty, ale ja nie mogłem się stamtąd wydostać z tych kartonów. No wiem, widziałem właśnie, mówię, pięknie rzucę, mój będzie pięknie się skończy. Przejęliśmy wszystkie cele. Leży tutaj jeden. I wszystkie cele mamy, ja Co? pierdolę. Gdzie ty jesteś? Oj. Ja jestem na wierchu, wie. Uważaj. Straciliśmy cel Charlie. Kurna no. A, to nie jest ten Artur. Jak jest? A, plecy, kurde. Dony, czemuś nie powiedział, że on cię tam utegował? Mówiłem, że tam leży na schodach. Kurna. Co to puszczę jakiś syf? Nanek. Jaki syf! Dalej puszczę jakieś muzyki. No nie wiem, jakieś takie dziwne dźwięki kuźwa lecą. No arabskie, no. A teraz? Cel Charlie przejęty. Widzą. Wyłącz to nanek w ciul, Kurna! bo ci zarana ciulam. Pożyci? Pożyci. Jak pani Blundi? Aha, nie, ona miło dokopać. Si. Cel Alfa utracony. Moja mi napisała wiadomość. A co to za pani Blundi? Napisz, nie interesuj się. Ja i No. na, Ja pewnie nie interesuję się i na rozstać Sylwestra kociej pójdę wody, sam. Bo w tym. No ekipa. na Sylwestra będę musiał sumić. No, ja wiem, domyślam Więcej się. alkoholu dla ciebie. O ty, Franco. Co ty na Sylwestra z babą chodzisz? No ktoś mnie do domu musi przykludzić. Co ty? Co ty? Drzewo na lasu nosisz? Dobra. Imprezy z babą? No jak? Cel To Alfa tak jakby przejęty. drzewo do lasu nosisz. A, Boże, jaki No. to jest noob ten Tiger. Gdybyś się wstydził w ogóle grać w taką piękną grę, jaką jest Battle. a nie płacz. Tynek dobrze idzie.
A co to tak w ogóle mówi? Co to tak mówi? Kurna, nie. No nie. On jest na imprezie, ale siara. Nie znasz adminów? No. Chłopie, jak ja byłem w zrywie, to ty nawet nie wiedziałeś, że jestem No. Tak, dokładnie. No to jest chyba najstarszy. I co, głupio ci teraz? Teraz ci głupio? Nie, no ja może ile? Rok No. temu, że nie. Dla szacunku, dla starszych. Z kilka lat. Dony ty... No, Dony... No to od początku jest, jak No. zryw był. No. Ja razem z Filipem jakoś tak, nie? Tak, tak. Ja nie miałem konsoli, jak został założony. Myśmy razem to zakładali przecież wtedy wszyscy. A skąd wyszła ta nazwa zryw? Od tej ekipy był... Szybka Chyba reakcja. Filip chyba wymyślił, no. No, Filip to Filip wymyślił. albo Patrio. Nie, Filip to wymyślił. Tiger, padłeś. Filip to wymyślił. Tracimy cel Powstań, Powerade. Alboś powstań. Filip to chyba u siebie na kanale, na jakimś live'ie to było. Ach, Jakoś tak to coś. Uberciuch. No, Danek. Peter, muszę ci powiedzieć, ostatnio sobie oglądałem wirtualne kluby z 15 z FIFA. Ja pierdzielę, jakie jajco to było. No, oj ci powiem, Dony, że też ile? 2 miesiące temu to oglądałem. Wszystkie odcinki chyba sobie przyjrzałem. A u Dobre Filipa czasy, w ogóle co? wszystkie te zbyt... To było piękne. Powiem ci, Dony, że u Filipa te wszystkie zdewki obejrzałem, nie? Sesje. Ja pierdolę. A cały czas kuźwa tylko, wiesz... Przestać śmiać się nie szło, nie? cel brawo. No, dobre akcje były, nie? Super. No, a najlepszy według mnie był odcinek... Najlepszy tam chyba z Battlefielda 4 był odcinek u Filipa, co tam na Patreon wreszcie zaczęli. Peter, powiedz mi, jak się nazywało to, co robiłeś diamentowe kamuflaże? Straciliśmy cel A Charlie. to był Diamentowa na droga. Kopsła, tak? Tak, Nie. tak. Diamentowa No. Tak. Też ciekawe. No, Jezu, jak ja to oglądałem, no... Jeden odcinek to 5 razy ja porządku. nie zapomnę powiem wam, że ja nie zapomnę filmiku, jeszcze Petera na kanale był, to chyba była walka o prestiż z Black Ops 2. O, O, no. To był filmik. Chyba to tam się działo, Rzeczy, tak których pół się nie tatu zapomina. rżnęło chyba z śmiechu. Przejęliśmy cel Alfa. No dobre czasy były, to nie jest za tobą armię. nie powróci już. Pograłbym sobie, kurde. Jakby taka była ekipa, takie A, zwierzyk strzela gola, nie? zwierzę, to fajnie to było, kurde. A, Cel Alfa A utracony. pamiętasz jak weszli... Czekaj, co to grałeś w GTA? Jak dwóch tych łebków weszło, jeden... Wszyscy mieli ten sam głos. I się w końcu okazało, że najpierw jeden mówił, a potem drugi. Czekaj... Nie, na cy jakoś się nazywał. Dobra, podniesiesz? Zająć się twoimi ranami? Użyj tej apteczki. Ale tam ja jest pamiętacie tego ping-ponga u Hongkonga? O, no. O Jezu. To też było dobre. To było już w ogóle. A masz mi teraz 18. Oczy ci te rany? Apteczka dla ciebie. No nie jestem za... A, Pytasz oczywiście, dzika czy tego, nie? srablesie? Ej, czekajcie, dźwigna włos. No dobra, już nie, bo Tiger mnie uwalił. Możecie mnie teraz... Chciałbym ten Dave dążyć dźwignię. Apteczka dla O, ciebie. na najblisko jesteś? Z tyłu, plecy! Plecy masz! Dzięki. Ach, już leża. Jankes. Kurde, jedną da się budził i podnosił. I Bak zaś na to samo. Na bagażu jeden. Kurna, to był Adamek. Leży nią. Lanek się zrodził i źle pobiegł. Piękne czasy. Filipa i Petera kanał. No. No. Szkoda, że to nie Apteczkę dla ciebie. No szkoda, A, szkoda. to pewnie nagrywa. No, dobrze, że tak zrobił, tak? Że te filmiki nie poszły, wiesz. Tak jak u ciebie, Peter. Wow. Ajajaj. Pamiętam Że te No, filmiki są i... ja ten stary kanał obejrzał. Tam dopiero materiał było. Matko jedyna. O, tamto to było. Matko. Glitcher, ja pierdolę co... Ja, i gdzie są prostytutki w GTA 5? Bez rąk co miałeś, nie? No. Znaczy, numerki były glicze, to skasowała kanał. Przecież jeszcze twoje. Ale co?
Dawaj! z GTA. Werki. Werki na kanale były, ale skasowała cały kanał. I już nie ma. Donny mógłbyś podnieść? Tak, zaraz podniosę. Dzięki. Wielka. No. Dostałem... Jezus, myśliwska, co za to jest Cel taki alfa chłam te utracony. strzelby. Jeszcze jaki to zasięg ma w ogóle. Kurwa. Jeden meczek graliśmy. To za... Zwyżek miał taki dzień konia, że nic nie mógł zrobić. Było ładnie. Leżałem jak debil, się sam do siebie śmiałem. Co się stało? O, Donny. Stało się. Ej. Dobra. Kurde, to były fajne czasy. To muszę pochwalić. No. Kurde, już leżał. Fajnie z tym karabin celulowy. Mhm. Na medyków chyba najlepsza broń. Jako? I Fiodorowa. Fiodorowa. No, to jest kozak broń. Oj, Fiodorowa to jest pacierz, kurde. Połowa bitwy No. za nami. Wróg ma przewagę. No, mamy Ma przewagę. przewagę? Jakim cudem mamy przewagę? No, jednym punktem mamy przewagę. Już dwoma. Ten gaz, Straciliśmy cel alfa. grzebowej granaty, to by nie było. Kurde! Dźwignij mnie, Kery. Kurna, jak mi nie idzie. Dźwignij mnie, bo się telepotą. Nie mogę się wkręcić. Straciliśmy cel Ajajaj, Charlie. Hubercik. Się dusiłem tym gazem, mówię, a jeszcze może. Wow. No, u góry był Jarek, kurwa no. Pięknie, mamy B panowie, lecimy dalej. Tak. Panowie, trzeba zająć to A i punkty. Żaden nie podniesie, żaden! Przejęliśmy cel Remis. No. Manek, uważaj, to rzuć granat jakiś i graj pod nas. No i nie podniesie ten ark. 4 spał. No, dobra. To ich za dużo było na mnie. Na moje możliwości. Ja wiem. Właśnie Jankę granat z by się nami gra, granat jest na rzucić. imprezie, czy Co? nie? Straciliśmy cel Jest, B. Jankę się odzywa, halo. Plecy Donny zrobił, no co O, za... ja jestem. Siemanko, ja cię nie słyszałem w ogóle. Oj, oj, oj. Peter, rano kurde kawa robiła, patrza, a tu jakiś filmik. Tracimy cel alfa. Nocne granie. O, Hmm? z Polem grali. Akurat mi to o 4 Trzymaj apteczkę! rano wyskoczyło. Cel alfa Danek, utracony. Danek, byłeś koło mnie. Gdzie jesteś? O ja, faktycznie, już. Mogę zająć się twoimi ranami. Apteczka, weź się połataj! Kurna. Cel Charlie przejęty. A to nie mogłem jeszcze, pamiętam jak Spy tego FIFA z wami grał. Tak, nokalem zrobił, kurde, Ja. ale nie, fajnie się grał, fajna ekipa była.
Naprawdę. Kuźma no. Jeszcze został wariant. Tak. No. Kręciną i przypadek. No. Pamiętam nazwy zawodników niektórych. Proszę, apteczka dla ciebie. Jak ty mnie przy ścianę O. zabiłeś? Ja się nie zabiłem przez ścianę, ja stałem koło ściany. Ja się chowałem co chwilę, jak ty strzelałeś, się wychylałem, nawet nie mógłbyś byłem podnieść. za ścianą. Nie, nie zdążyłeś w ogóle wejść za tą ścianę, No dzięki dobrze. bardzo. Byłem za ścianą. By ci filmik pokazać, że byłem. Chyba, że ja miałem błąd i u ciebie nie byłem. U mnie nie byłeś za Też ścianą. mógł być jakieś opóźnienie internetu i tak dalej. Cel brawo przejęty. Jest taka możliwość, ale jak mógłbyś już szybeczkę, czy proszę bardzo? U góry siedzą. Dziękuję. Przejęliśmy wszystkie cele. Cel Charlie utracony. Wyjedziemy z nimi. Jankę, chciałeś to sprytnie zrobić. Masz super. apteczkę. Cel brawo utracony. Tu granacik. Kurczę, granat. Mogę zająć się tymi ranami. Kurde! Dobra, wszystkie cele przejęte. Straciliśmy cel Alfa. Ja pierdyle, weźmy kurde szybciej. Chcesz, żebym cię opatrzył? Co ja grałem konika. Shit. O, Spokojnie, oni tu przyjdą. No chyba, że U przednio góry ktoś siedzą. wybije. A jakoś zbieramy się panowie jakoś szybciej w niedzielę? O, No pewnie tak, nie? Trochę. Na którą jest ogólnie na 17, tak? 16. 16, Ajajajaj. to już ja będę już o 15 na spokojnie. no ja może będę o 16, może wcześniej, zobaczymy. Plecy. A Jankę zdźwigniesz? David odbieganie padnie, zobacz kurdego. O, Tony. Fiodorowa. Przejęliśmy cel. Ale go załatwiłem. O shit. A, Huberczyk, a zdążyłem się położyć. Tak, No nie tak. idzie. A ja tu przez okno tamtemu wlazłem. Szkoda. Na wierchu są. Ale też zginąłem, Jankę z mnie porąbał. Wyrony. Co słychać? Aha. Tracimy cel. Nanek cię zabił. Za dużo was tu było. Ja po tym No. meczu panowie będę Ja kończył też. jakby co. Da się, trzeba się wyspać. No, ja tak samo. Straciliśmy cel Trzeba się Charlie. wyspać właśnie. Jutro piątek, piątunio, także... No nie, u mnie dopiero niedziela. 31. Do 30, aha. Ach, kurde, ja zaś wylos, tam jest pełno ludu. Straciliśmy cel Brawo. Znaczy nie, Nie do no, pierwszego, niedziela? Czekaj, 31 to poniedziałek jest, tak? Czy kiedy? No, od niedzieli do pierwszego, no bo w pierwszy jest święto, nie? No. No to do, A na jak mógłbyś Ja... drugiego dopiero. Nie, już nie. Dobra. Dobra, ja kończę. No, Dzięki za grę. No, ja też dziękuję. Dziękuję również. No i kończy się Siema. Fortnite. To kto kończy? Wszyscy kończą? Nie, no ja też. Tu ja jeszcze jedną zagram wtedy. Kasa czemu nie mam znajomych? A to już. Peter, jakoś teraz będziesz jutro, sobota, coś? No, ciężko mi powiedzieć, no pewnie będę, no. Też tak wieczorami? Pewnie tak, nie? No to spoko, to się pogra w coś. No.
Także dzięki No, za spoko, gierkę. ja też dziękuję. Zmykam. Również dzięki wielkie. No. Trzymajcie się pany jakby co. To do niedzieli wtedy, nie? Dobra. Siemano. Trzymajcie się panowie. Na razie dzięki za dzisiaj. Także do następnego, do jutra. Jutro coś też może pogrom wieczorem. Zapraszam serdecznie. Tak jak myślę, jutro około 8, 9, znaczy 20, 21 coś tak pogromy. No a dzisiaj już kończę, bo jutro do pracy, 3:50 trzeba wstawać, także musi się też człowiek troszeczkę zregenerować snem. Także bardzo dziękuję za dzisiaj. Trzymajcie się do następnego razu. Dzięki za dzisiaj.